Tera ngkai are ko kangai? Akea. Akea. Akea naba ikanne. Tera ngkai are ko kangai? Akea. Akea. Akea naba ikanne. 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 Aia. Mauri riki taan tei n te bwantaai aio. Imwain ae ti na waaki ao. Tera? Imwain ae ti na waaki ao I ti kan teutana iaon te biribirin ami mic. Tamakin ae e a nang tiraua, e a tia n noria ae e kamaiua ana mic ae manga tiringa. Ngkana arona bwa ko kamaiua am mic, ao ngkanne ko noria naaka a green naba aia mic aikai. Ngkanne ngke e a tia n sequence raoi are kamaiua ma ngkana te aba ni, ami karea ruburubi arei, arei e a signalize ana mic te Honourable te Minita ae Alexander Teabo bwa e nang nako ana tai n taetae. Ao e a tia ngkanne n synchronize bwa e a bon in order naba ngkanne ngkana e mate ana mwaing te Minita ae karineaki, ao e manga beruwe are imwina are in line ngkanne for are ibukin te ataei ke. Ngaia are ngkana kam a tia ni kakinna ami mwaing, kam a bon katikua naba ni kakinna. Ao n aikai ao ti nang reita nako ngkanne te budget debate. Ao I anganiko te Minita ae karineaki, Honourable Alexander Teabo. Nako. Ko rabwa Madam Deputy Speaker. Ao imwain ae I waaki ao bon bwanaau n raou n tia tei ni kabwarabwara te tari, ao ngkanne e rabwa te tari ni kamauri bwa kan tai aei. Ao ngkai ko a manga tekateka Madam Deputy Speaker ngkai ara boboto aei. Ao te Beretitenti, te kaain te tari ni kabane, te taan tei, te kaitara taan tei ni kabane. Kam na bane ni mauri. Ao I kukurei n taetae iaon kataumwanean te babaire. E na bon taetae teuare te mwaiti. Anne te bwai ae na kona n taraaki. E na bon taetae teuare te tia babaire ao e taekinaki bwa 400,000 te mirion te tia babaire. I kukurei n taekina bwa ngai iai 17 au ririki n te auti n tei. Ao I a tia naba ni mwakuri n tautaeka 10 tabun naba te ririki mai mwaina. Ao I tia naba n ina n te aobiti ni mwane, I tia naba n nori kataumwane n taai aika nako, tia babaire. Ao I nora aron birebiren te mwane, tia babaire, kataumwane n taai akekei ni karokoa ngkai. Ao e bon koaua ae bon uarereke te kataumwane man ngkekei. N aron are e taekinna temanna bwa e taku bwa e katoka ana buoka ke ana support, ana budget support. E ngae anne te bwai ae ti noria. Ma iai te tao ae karaoaki n tai anne, tia babaire. A tangiroa naba te botannaomata. Anne te bwai ae ti taku bwa e na riai n taraaki naba, tia babaire. Ngkai te tia babaire, 400 tabun te mirion ae teretere aei. Ma ni moan rokon te bwai anne, tia babaire, ao e a roko te kataumwane n te aeka ni mwaiti ae e a kitana teuare are e kakatauaki man taai akekei, te taneiai n taai akekei. Ngkana iai te raka n te kataumwane, iai te mwakuri ae raka, tia babaire, ao iai te noraba ae e raka naba, tia babaire. Ngkana ko boni karaua ni kinouta te kataumwane, tia babaire, ao ni kabotaua ma taai aika nako, tia babaire, ngkoa ti kanoan ana waaki te tautaeka n ti ngai. Ao tao iai tabeua tao tera, e rangi n limited, e rangi ni karako. Ma ngkai te tia babaire, e a people centred bwaai ni kabane. Te botannaomata, tia babaire. Iai te kataumwane ibukin te botannaomata. E ureakinaki te mwane bwa e bane, e aera, e rangi ni mwaiti ae e iraanaki. A nga mwane aikai, tia babaire? A mena ia mwane aikai, tia babaire? A bwaroia. A boni katereaki n te kataumwane. E karokoa kam karaoia. Akea te karaoia. A kainnano kaain Kiribati, tia babaire. A ngure. E tare te bwai aei, e tare te bwai aei. Ma nora te kataumwane. Antai aika bon kareaki n te kataumwane? E bon taetae teuare n aron ae I taekina, tia babaire. Ngaia are au kantaninga bwa e na teretere bwa te kataumwane n tai aei, tia babaire, e a noraki. E a iai ae kataumwaneaki ibukin te I-Kiribati, tia babaire. Iai ibukin Kiribati, iai ibukin te I-Kiribati. Te tautaeka aio ngke e moan roko ao e kainaki te biba i mwaina, 2015. Akea te karekemwane man te tabo anne. Akea. Ao ti keiaki. Ti keiaki. Akea ara karekemwane n te tai anne. Ti aki buta te tania 4 te ririki. Bwa ti kataia ni manga kaoka rabwatan te tania are e bubutaki ni katoa ririki imwaira. Moan te tirau ae butaki. E a kaan 300 te mirion. Ti kataia ni kamwingaraoia. Ao e taku ara taeka, e na birion n ara term aio. Ma e moan taani birion 2 te ririki, tia babaire. E a teke naba te birion. Akea butaki. Te kauoua n term, e a ngureakinaki bwa ti buta 80 te mirion. Te RERF, nanon te RERF, ke bwa te karekemwane ae na kakabaeranna te kataumwane. Ao anne nanon te taeka te RERF, te Revenue Equalization Reserve Fund. Ao ti a tibwa buta 60 ae nako. Iai 40 are ti a butaki. Ke? Ngaia are bon ara iraorao Tia Babaire. Bwa ngkai ti tuangaki, e a wene am kataumwane, e nga aroko taekini? Iai te taeka ae kangai: Te taotaonakinnano ao te tai bon bwaai aika moan te kakawaki ngkana ko na baronga am baronga ae e bubura ibukina am botannaomata ke ni kakoroi nanon te, ke ni kabaroi bwaai aika ko na kabaroi nakon am botannaomata. Te taotaonakinnano ao te tai ae tau, Tia Babaire. Ti bon tara te tai aei, Tia Babaire. E a bon tibwa rinerine, e toki te auti ni Mei. E a tibwa kateaki te auti inanon te, tibwa rineaki anne inanon Aokati. Ao tibwa rineaki te Beretitenti n Okitoba, Tia Babaire. E akea te ika te tautaeka. Okitoba, ma te kataumwane e kaman kaweneaki imwain rokon tautaeka, imwain are bon tei raoi tautaeka are ngkai aei, are kaokaki nako n tekateka. A kaman waaki bwa are e riai n waaki karaoan te mwakuri aei bwa e na aki tine. Ngaia are anne bukina ae ti kangai nakoia ara botannaomata, taotaona nanomi bwa e kainnanoaki te tai bwa e nangi ni mwaiti. E nangi ni mwaiti are ti taekinna nakoimi, ao e bon tangira te tai naba ae bon tau. Ngaia taotaona nanomi ara botannaomata. Tia Babaire, e kakoauaki naba bwa ngkana ti tara te local contribution nakon te development, Tia Babaire, anne e rangi ni mwaiti ni kabotokoakina taai aika nako naba, Tia Babaire. Ti a bon tokanikai ke ti a bon kabwaroa ke ti a bon mwanini angin baika ti taku bwa te development ao naba ae Kiribati, Tia Babaire. Ngkana ti taku bwa e mwaiti ae ti karaoia bwa e na kaoti te kataumwane, Tia Babaire. Iai te development budget are e manga bon otinako, Tia Babaire. Aio ngkai are ti kawina aio te recurrent budget, Tia Babaire. Te tautaeka aio iai naba are e angania taian kambana ake a kateaki bwa n te tai aei ao N na taekinna au kambana te KPA, Tia Babaire. E taekinaki bwa ngkoa a ti kona ni karokoa container aika tao tii iraua, Tia Babaire, ke? Aike a bebete riki, a kona n roko tao 400. E kairua te rongorongo, Tia Babaire. Anne ti Kiritimati. Mai Tarawa ikai e bon kona otana. Te bwai ni mwakuri are ti otanna man te, ibukin Kiritimati, Tia Babaire. E a tia are te prime mover e a tia, e tauraoi anne. Ma are te reach stack, Tia Babaire, ae ti taekinna e taninga tiana man te procurement, Tia Babaire. E a kaman wene ma ti taninga tiana n te tai, Tia Babaire. Anne e na bon roko. E a tia ni kaman wene anne. Ao I kan katerea bwa aio te kambana aio bon te kambana irouna ae iai ana board. Aio kanga kataumwane ake ti na nakon kataumwane, a kataumwane ake a kataumwane ikai. Te kataumwane ae ti na rokina aio, te kataumwane ae kataumwane te tautaeka, bon ibukin ana waaki taian line ministries ma botaki ake i aan te tautaeka, Tia Babaire. Ma kambana ake ti na nakon tautaeka, ake ana kambana tautaeka, bon iai anne te layer teuana ti na nakon te kataumwane aei, Tia Babaire. Ae bon iai ababan tararua, ao bon iai aron kabonganaan aia mwane, Tia Babaire. Ao e rabwa bwa n aron I taekinna anne e a tia n noria au kambana aio, e a tia n otana ana bwai Kiritimati, ma ae i Tarawa, Tia Babaire, e bon toamau, Tia Babaire. Mwanen karawa, Tia Babaire, e taekinaki. Ningai ae na roko mwanen karawa, Tia Babaire? Tia Babaire, e koaua ae e a boni maan te tai bwa aio I taku man te tai are man te katenua n tautaeka, Tia Babaire, are e mwemwekaki aio, mwanen karawa, Tia Babaire. Ao e tiku ni karokoa, Tia Babaire. I kukurei n taekinna bwa iai mwakuri aika a tia ni karaoaki i aon aio, Tia Babaire. I karabwa te minita are mai mwaiu, are bon te minita are e a tia n tei kaain te kauoua naba mai Maiaki ae katauraoa aio, ao ngai ngkanne are te minita are e a tia n tei kaain te kauoua naba mai Meang, are I a tauraoi ngkanne ni manga reita nako are karaoia te minita aio, Tia Babaire. Iai te mwane ae ti kakarekea mairoun Biti ngkai ae 300 tabun te nga. Ma te mwane aei are e nakon te rabwata are te AKA. Ao te rabwata aio, kabaeara bwa iai ana tua te IKO Tia Babaire iaon te safety ma taan kabane ibukin te marae ma taan anne, Tia Babaire. Anne te mwane anne ngkanne tauraoi are ti kakarekea man te karawa, Tia Babaire, tauraoi. Ao tauraoi ngkanne n karaoi mwakuri aikai, Tia Babaire, bwa e aonga n teimatoa te safety ma tamaroan te marae nakon te standard are bon kanakoaki, Tia Babaire. Ke are e na teretere bwa anne ae ti waakina n te tai aei, Tia Babaire. E tabera n waakina, Tia Babaire. Ti a tia ni maroro ma naake ana buokira iaon aei, Tia Babaire. Moan te bubura karaoan te bwai aei, Tia Babaire. Bwa ngkana ti na anaa te karawa aio, Tia Babaire, ao iai baika taian requirement aika ti na riai ni kakoroi nanoia. Are ngkana ti karaua ni boboti baikai ni kabane, Tia Babaire, tao manga irabwi naba te mirion ae ti na manga kabanea naba, Tia Babaire. Ngaia are aikai baika ti karaua ni kateitei, Tia Babaire, n te tai aei. Ao ti karaua ni maroro, Tia Babaire, ma rabwata aika a buokira iaon aei. Ma e na teretere bwa iai te bwai ae ti karaoia, Tia Babaire, iaon kaokakin ara karawa, Tia Babaire. Tia Babaire, I kukurei naba n taekinna bwa e taekinaki bwa e aera ti 30 te mirion ae kabwaroaki, Tia Babaire. Ngaia aon abau, n aron ae ti taekinna, Tia Babaire, tautaeka iai ana karikirake are e karaoia, Tia Babaire. Ke, ao ti kukurei n taekinna, e waaki ngkai te karaokawai iaon abara ae Butaritari, Tia Babaire. Iai are e taekinaki are te 30 te mirion anne ngkanne ane e waaki, Tia Babaire. Ane e kataaki te karaokawai ane e karaoaki iaon Kiribati ni kabane, aban Kiribati, akana a tia n taketenaki, Tia Babaire, te karikirake aei, Tia Babaire. Anne e waaki mai Butaritari, Tia Babaire. Ao ti kukurei n taekinna bwa aio e nang korakora ana impact, Tia Babaire. E korakora ana impact. Nanona e taekinaki e aera e aki priority tao kanga, kam na tioti kanga. E a tia aron te baronga naba iaon te karaokawai, Tia Babaire. Ke, ao aron karaoan naba te marae, Tia Babaire. Ngaia are ara kantaninga bwa e teretere aron naba te baronga iaon taan infrastructure aika irekereke ma aio, Tia Babaire. Tia Babaire, iai are ti kataua ibukin ara botannaomata akan te itera-mainiku, te kibakiba, Tia Babaire. Te kibakiba, Tia Babaire. Ao nako mainiku, Tia Babaire. Ao koaua, are n te manga katau mwane iai naba te aeka ni mwaiti ane kam na noria ae moan te bubura, Tia Babaire. Aio te bwai ae ti kukurei n taekinna bwa era. Aio kainnanora ngaira kaain Kiribati. E rangi n uamanako abara ni kabane. Ao ti riai ni katoma aron te reitaki ke aron te mwamwananga nakon taabo aikai, Tia Babaire. Kaain te itera-mainiku, ara botannaomata akana i mainiku, a kainnanoa naba te reitaki, Tia Babaire. Ao ngaia are iai naba te katau mwane ae ti kataua i aan anne, ane ibukin buokakin te kiba nako Kiritimati. Bon arana a moan kaokaki moa intin ake a karaoaki man te Pratt and Whitney, Tia Babaire, are te kambana mai Amerika, are a karaoaki n 2019. A bane ni go to shop, Tia Babaire, bwa a na bane moan maka, moan karaoaki, Tia Babaire, ana onobwaiki, ana airline, Tia Babaire, ana maintain, ana karaoaki. Ibukina bwa tao e a tia n riki te kabuanibwai n taai aika nako, Tia Babaire. A bane moan teki moa kabonganaaki ngkai anne ae ti mwakuri, Tia Babaire. I kukurei n taekinna bwa iai ara reitaki ma Biti, ao iai ara reitaki ma Nauru. Ao ti kukurei n taekinna bwa n okin temanna ara aomata mai Biti n te tai aei, kanga e nang moanna n reke te market iroura bwa e a kona ni kairiki naba te Embraer. E kairua, tera ae e karaoia, e a kona ni kiba ngkai, e a kona ni kiba bwa e a tia ni meet te requirement are e a tia ni katauaki ibukina. E a kona ngkai ni kiba te Embraer ngkana arona bwa e roko. Iai ara kauoua are e na roko n te first quarter. Ke, ao iai ara toma ma Nauru, ae ti na kataia n joint venture ma Nauru, n aron are ana bubuti are ti na kataia n joint, ao ti na grab the market. Bwa Biti, e a kataua bwa ti na kona n nako Biti, ao nako Kiribati ke tao, iai mwakuri aika karaoaki, Tia Babaire. Ao ti kukurei bwa Biti e a given nakon, e a tia n anga ana kariaia. Ao ai ngaira ngkanne ma Nauru ti na kataia ni baronga, Tia Babaire. Ngaia are e na aki raraoma ae N na taekinna, ti kukurei n taekinna bwa ae ti mwakuria, ae ti mwakuria e na bon teke ara target, Tia Babaire, ngkana ti teimatoa ni mwakuria ma ara tari akana kaain Nauru, Tia Babaire. Ao koaua anne ae I kan taekinna, e na aki taekinaki bwa ngkoa akea te bwai ae karaoaki. Ngkana ko bon nora aron kan toka iroun te Fiji Airways, Tia Babaire, e bon rangi n oro. i aan karaoan Tia Babaire. E bon rangi ni karika te, ao ngkana e reke aio Tia Babaire ma ara tari n Nauru, Tia Babaire, are ti na uaia ni buokan ana bwai aon te bwai aei Tia Babaire, ao ni kataia ni buoka aron ara kibakiba i marenara, bon i marenara ngaira aikai, ao I taku bwa e na teke te takete ti kataia n iangoia. Aio kanoan te mwakuri Tia Babaire. Ti a tia ni katabwenaki, e a tia n tabwena, ao e a tia n aron are reke te kaeka man tera, ana itera Biti, n aron are I a tia n taekinna, ti a kona ni go ahead ngkana arona bwa e na tauraoi are ti na proceed ma are ti a tia ngkai n ara plan Tia Babaire. Ao anne te bwai I kukurei n taekinna bwa te MICT ti na kataia ni kakorakoraia n aron aikanne, n te tai aei Tia Babaire. E uarereke te tai Tia Babaire, ma koaua au kantaninga e teretere are e taetae teuare Tia Babaire, ao akea kakewea ae boni mwaiti ae e a tia ni kakaraoia te tautaeka aio Tia Babaire. E rabwa. Ko rabwa te Minita. Are e na taetae imwina te Minita man te MCIA ae karineaki, Honourable Harry Tekaiti, nakoim te Minita. Ko rabwa Madam Speaker, ao e kakawaki te tai aio ngkai I a tibwa taetae ao ko kaira te buki n te tai aio, I a anganiko te bwanaa ni katekeraoi nakoim. Ao bwanaau naba ni kamauri nakoim ao te Beretitenti, te Kauoman, Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei ni kabane, ao taan ongora kaain Kiribati ni kabane ake kam ongora n te tai aio. Ao boni kaain ana aobiti te Kauoman ni Beretitenti are teimatoa n support man, n anga aia support man te itera arei. I a tabeka bwanaan te kamauri, te inga ao te kamauri, bwanaaia kaain Tarawa Teinainano, n reitaki ma te botaki ni mwakuri ae te MCIA. Ni kamauringkami n te bwakantaai aio. Kam na bane ni mauri. I rangi ni kukurei naba n te bwakantaai aio te Madam Speaker, tao n anga moa te bwanaa ni kaitau ae moan te abwabwaki nakon te Kauoman ni Beretitenti ma kaain am aobiti, tao am tia koroboki, kaain te NEPO, tao ni katauraoan te kataumwane ibukin te ririki 2025 are e a wene n te tai aio ao n tabekaki nako matan te auti bwa e na kabwataki n te tai aio, Madam Speaker. Madam Deputy Speaker, I rangi ni kukurei bwa iai kaobin ana maroro te Kauoman ni Beretitenti are I taku bwa e a kabebetea naba aron te oota, tao ni bon au itera. E buoka aron otau ao kairan au maroro ibukin manga te boki ni kataumwane are e a uotaki bwa e na kabwataki bwa te tua n te tai aio, Madam Deputy Speaker. Te Speaker, Madam Speaker, tao n ongorara ao n aron are I taekinna, n aron te maroro are e a tia n kaobin te maroro ao te boki are e wene i matara n te tai aio, tai aei. Ai naba kanga te hope ma te kantaninga ae abwabwaki bwa birira ke kairara nakon te tai ae na roko, n aron are e mwaneweia te tia tei temanna ae karineaki mai Kiritimati n aran te kataumwane bwa kanga raraan te botannaomata. Ao I rangi ni kakatonga bwa I taku bwa e na nakoraoi ao e na butiraoi aron ana mwakuri te tautaeka inanon te boki ni kataumwane ae kaweneaki ma iteran nako tabena aika kakawaki ibukin te botannaomata are e a tia ni kaweneaki n te tai aio. Te Madam Speaker, bon te kubanako ngai bwa n ongorau n te maroro tao e moa mairoun te Leader ae karineaki ao e rangi ni katerea ao ni katurua kanga boutokaan te kataumwane aio ma te bwai ae raraomakinna bwa tarakin te karekemwane, te Deputy Madam Speaker. Tao e aoria bwa are bon inaomatana, ke? Ao ngaira ni bon ara taratara, kai tao koaua bwa ti boou naba bwa minita ngaira inanon te tautaeka aio n te term aio. Ao rokora inanon te cabinet Ao bwaai aike a kariaoaki man tibwatibwaaki ni kariaoaki bwa te iango ibukin kabutan ana waaki Kiribati, ao ti taku bwa e kakamwakuri te tautaeka. Ti noria ao e bon oti n ana taeka te Minita n te Fisheries ao Minita riki tabeman aike a tia ni katerea bwa te tautaeka aio iai ana kantaninga ibukin iangoan te karekemwane ma koaua ae bon aki kona n anaa te tai bwa tao e na overnight ao a reke naba bwaai aikai. Ma iai tao te plan ao iai te kantaninga ae kaweneaki bwa aikai n te tai aio inanon te kataratara n te 20 n ririki ao a na teke aikai. Ao I taku bwa Kiribati e na kantaninga ao e na toki te raraoma ao kantaninga bwa e na abiabi ao e na nora aron te kakamwakuri ae I taku bwa ti noria inanon te tai aio n ana waaki ara tia kairiri, ara Beretitenti ae karineaki His Excellency Taneti Maamau. Tao e kabotoaki, I rangi kanga I bon shock bwa e katereaki teutana kabwakan te katau mwane, tao te karekemwane, ao a taekinaki naba bwaai tabeua, ke? Are I taku ngai naba bwa kanga I boni mimi bwa tao aio tao bon te anga teuana ni manga kona n takarua ke ni kaburereei maroro aika akea etina neiei te Deputy Speaker. Bwa e manga reke te tai, kanga bwa tao bon te opportunity naba teuana irouia. I rang kan kaitiakia te Madam te Deputy Speaker. Aika ti bon tangira Ngai, ngkai I roko n au ministry ae boou te Madam Speaker, a bon akea te kaa are mai mwaau. Bwa tera ae riki n na takaruaia bwa e na ongo Kiribati. Ai nimaua ririkin te kaa are e a tia ni kabonganaki. Ao e a bon, e aki tau, ao e teimatoa n uruaki ao ni karaoaki. Ngaia are I taku bwa akea ara iango iai te Madam Speaker, ma ti kaitauia ara taani koroboki, ma tao bon te tia koroboki ma kaain ara aobiti, bwa boni ngaia aika baronga aikai. Ao a katauraoia ibukira, bwa tao ibukin naba karaoan tibwangara, bwa ti na karaoa ara mwakuri, ao tao i aan naba taian, tao bon ara entitlement are e na riai n reke te kaa ke baikara riki aika a na kona n tobwa naba aron te mwakuri bwa ti na kona naba n anga, tao ti na anga riki ngaira naba minita bwa are boni ngaira ae ti tabena te ministry, ti na riai n roko, ti na kaungaia kaain ara ministry. Ao I taku bwa boni ngaira n taai nako ae ti na kaunga te mwakuri, ao n tokin naba te tai boni ngaira naba aika ti na kaekai titiraki aikana a rio mairoun te botannaomata ni kaineti ma ara ministry are ti tararuaia iroura taian ministers concerned, ministry akana kakaokoro, Madam Speaker. Eng te Madam Deputy Speaker, bwa rokou tao koaua iai naba te maroro teuana kanga ngai irou e bon aonikai ao e nang irekereke ma au ministry ae I mena iai. Ao tao koaua kanga I aki riai bwa N na kauntaeka ma temanna te unimwaane ae rangi ni karineaki, ao tao e taekinna bwa I a bane i Nonouti, tao e aki, e tuai man bwaka mwanen te maintenance. I aki ataia bwa e a tia n ongora aio ke tuai. Bwa ae matau aio ao e kanakoaki n te Kanimabong 6 n Ritemba 2024. Ao ana mwane Nonouti ae roko inanoni bain ana kauntira 32,518. Ae a tekateka n ana kauntira te Madam Deputy Speaker, ibukin kaitiakan te bwai are e a tia n takaruaia bwa e taku bwa e akea ana mwane te tautaeka. Ai are I taku bwa aio ngkai e kaineti ma au ministry ao I riai ni bon kaetia ao n taekinna bwa e riai ni karekea rongorongon aio te tia tei ae moanibaan te karineaki bwa e na ongora iroun ana kiraka bwa iai te mwane ae kanakoaki aio ke akea. Ma I rangi ni karautaeka ngkana e a taekinaki ikai ni kaburereaki te maroro ao ni kataaki ni kaunaki kaain Kiribati bwa ngaia te tautaeka aio e aki mwannanoi ke ni kaitiaki aia tinetine are aia tinetine te botannaomata are e a tia ni kamwakuria ibukin te maintenance, Madam Speaker. E na uringaki naba te Madam Speaker. Ae e rangi n abwabwaki ana kantaninga ma nanona, e rangi n tangiriia ana taani mwakuri ibuki. Ao e ataia bwa ara botannaomata akana ibuki a bon taona baia, a bon taobai man te karaoan te maintenance. Tera ae karaoia te tautaeka aio te Madam Speaker, ao n tara naba aia itera ni karekemwane ara botannaomata akana ibuki? E karaka te maintenance cost. Ao I taku bwa a bon bane n namakinna taan tei ni kabane n aia abamwakoro bwa anne kanga te incentive nakon te botannaomata akana ibuki bwa a na kibara te mwakuri. Ao e ngae ngke e na kibaraki te mwakuri ma at the same time naba e na reke naba aia mwane ara botannaomata akana mena ibuki te mwaiti ae a bubura n aron ae a kona ngkai ni karekea n te tai aio. Ao anne naba kamoamoaakin te waaki neiei Madam Speaker. Ao I taku bwa kaain buki ao te tautaeka aio n ana leadership ara Beretitenti ae karineaki ma ana baati ae Tobwaan Kiribati, I rangi ni kakaitau bwa e rangi n nora kakawakin te kauntira n abamwakoro. Ao e rangi ni katerea n ana motinnano ao ngke e moan rokona inanon ana tai n tautaeka bwa e rangi ni kamanena raoi te kauntira bwa e ataia bwa bon ana buriti, ana buriti nakon ana botannaomata akana ibuki, Madam Speaker. N na katerei teutana baika ana proof au rongorongo ae I taekiniia ikai, Madam Speaker. Bwa ngke e roko te tautaeka aio ao n 2017 ao e a karekea booia meia, kauntira aike a rineaki, te kauoman ni meia. Ao e karekea bwa te meia 200 te tara, ao te kauoman ni meia 150, ao kauntira 100 te tara. E aki nonoraki aio, aio akea mai tautaeka aika imwain te tautaeka aio te Madam Speaker. Bukin tera ae e karaoa anne te tautaeka? E oti bwa iai nanona ma ana koaua ae bon nene bwa e ataia bwa kauntira tiaki te bwai ae, te kauntira tiaki tao te rabwata ae kanga e na man rereaki, Madam Speaker. Ma e ataia te tautaeka aio ma ana baati ae Tobwaan Kiribati bwa arei bon reitan raoi ana waaki te tautaeka, te central government, reitan ana mwakuri bwa e na karokoa iroun te botannaomata bon te kauntira. Ao anne ae aki kewekewe n ana motinnano ao n te bwai ae karaoia te Madam Speaker. Ma e aki bwara nanona. N Tianuare 2023 ao e manga karaka booia naba kauntira. E manga, e anganiia kanga karineakiia bwa e na noria bwa kam na aki tiku aei, ma N na anganingkami karineakimi bwa I ataia bwa ngkami kauntira e nang korakora tibwangami ibukin te tautaeka. Ngkami akana kam mena i abamwakoro, kam tibwatibwa te mwane ni kara, kam tibwatibwa te mwane n aki mwakuri. Baikara baike kanoan ana service te tautaeka e karaoaki iroun te kauntira. Ngaia are e manga, N na karaka riki boom ke te meia 400, te vice mayor 300, elected members, te kauntira 200. Ao tiaki ti ngaia ma e karaka naba aia bwakabwai taani mwakuri nakon 30 te betienti irouia taani mwakuri iaon naba n ara kauntira, Madam Speaker. I taku bwa aikai ae I riai ni bwaeti te Minita n te MCIA n te tai aio bwa I nora kanga ana kakamwakuri te tautaeka aio, nora aroni kakawakiia kauntira, ao nora kakawakin te service are e na karaoia te kauntira, ao riki kateimatoa inanon ana katau mwane n te tai aei. Ngaia are tao e koaua kanga tao te titiraki bwa e rang kabuakakaki te katauanne, ma I taku bwa ti a tia n namakina inanon te 8 n ririki ae e a tia n nako, Madam Deputy Speaker, ti a tia n nora aroni butina. Ke bwa are e buti man te kataumwane. Kataumwane akana a buti inanon te 8 n ririki akanne, a bane n tia n tobwaaki ara botannaomata iai man karangaaki te mwane nakon te botannaomata are ngaia e koaua te karaki are bon iai rakan te maiu n te tai aio, Madam Speaker. Ao ibukin, ao n taabo akana I a tia n roko iai, Madam Speaker, tiaki tii n au mwakoro ae Tarawa Teinainano, bwa aba tabeua akana I roko iai, I bon nora aron te bitaki ae rangi n abwabwaki n aron maiuia ma aron karekean aia bwai ara botannaomata are a aki kona ngkoa ni karekea, ao n te tai aio a kona n reke. Bwa anne kanoan karanganakoan te mwane inanon te kataumwane aika a rangi ni manena ibukiia te botannaomata. Are tao I rangi ni kabwarabure, ke, bwa I taku bwa e anaaki te totoko i aan te karekemwane. Ma n aron ae ti bon ataia ane bon iai tabeia. Ao bon au reke, kanga I bon nanokawaki bwa a boni katorotoroaki naba iai taani mwakuri. Bwa are tiaki te tautaeka aio, bwa e mwakuri te cabinet, te beretitenti ma ana cabinet, iai ana taan rabakau akana a mwakuri ma ngaia. Ngaia are n akanne taan karaoa te kekeiaki ibukin iangoan ana mwakuri ibukin te tautaeka. Ngaia are I nanokawaki ngkai e na katorotoroaki te tautaeka, boni katorotoroaia naba taani mwakuri aike taan rabakau te tautaeka. Ma taeka tabeua aikai, Madam Deputy Speaker, e a bua au tai, kabwarabure ngkana iai tibwanakon au maroro. Ao I taku bwa aio nanou ni bwaeta nanou, ae I taku bwa e bon nako man nanou. Ao e rabwa, ao I a kabwarabure ngkana iai tibwanakona. Ko rabwa, Madam Speaker. Ko rabwa. Iai point of order te tia tei? E nakoim moa te tia tei. Ae I kukurei n point of order bwa are ngai temanna ae I tangiria n taekinna ae I taku ae koaua. Ke? Ao te point of order, Tia Babaire, e na roko raoi ni kakaea raoi te bwai ae I taekinna. Te minita. Ke? Kabwarabure te tia tei, ti bon aki maiu am mic. E maiu? Kan taetae, e aonga n bon ota bwanaam. Tia Babaire, e rang kakawaki irou bwa N na taekina ae I taku bwa e eti te rongorongo, Tia Babaire. Ao are I kataia n taekinna, Tia Babaire, bwa e tia tianaki ngkai, e a maan aki bwaka. E taekina e nang tibwa tia ni bwaka ma e tuai ni bane. I tarebon ngkai ingabong. Ngkai ingabong, tiaki ngkoananoa, ngkai ingabong ni kaea rongorongona. Ao a taku te kaaka, e tuai ni bane, Tia Babaire, bukin tera ae kanga e na nakoaki ao a katukaki aomata bwa a na aki anganaki aia mwane ae riai ni bwaka. Te tia tei, I taku ko a tia n points of order. Ko rarabwa. Ti a nakon ngkanne ara tia maroro imwina, te Minita ibukin te mwakuri, te botaki ni mwakuri ibukin mwakuri, karikirake ao teimatoan korakora, Honourable Tekeeua Tarati, e nakoim te Minita. Ko rabwa Madam Deputy Speaker, ao I nang kakaitau ngkai ko anganai au tai ao I a moanna ma taekan kamauri nakoira ni kabane. I a raonai ma kaain au abamwakoro ae Tamana ao kaain au tabo ni mwakuri are i Teibukina, te MISE. I kamauriko te Speaker, te Beretitenti, te Kauoman, Minita, te kaitara ao bon taan tei ni kabane, ao ira taani ake a bane n stand by. I a moanna ni kamauri nakoira ni kabane ni bwanaa te marurung ao n aron ni mauri. Ko rabwa te Speaker, e kakawaki bwa ti na kanakoa naba tabeua bwanaara ni boutoka ara bira aei, te bira ibukin te katau mwane ibukin te ririki 2025. Ma tao imwain anne Madam Speaker, ko ti tara ara order paper bwa e bure bwa tiaki 24, bwa 25. Ane e oti iaon te order paper, e aonga n tia te record. Ko rabwa te Minita. I kan taetae teutana iaon te bwai ae te katau mwane ao te koaua ae bon riai bwa e na kabwarabwaraki nakoia ara botannaomata bwa tera te bwai ae te katau mwane. Ao e na aki, ti na riai n ataia bwa ngaira te botannaomata bwa te katau mwane kanga ai bon aron, kanga ana cost te kaibuke are e nang mwananga. Ao ti nang iria ngkanne n te tai aei, e kawenea ana cost te tautaeka bwa ti nang mwananga inanon te maan ae 365 te bong. Ao ti nang kanga ni kawaka ara tautaeka ni Kiribati, ti na kawenea ngkanne te katau mwane bwa are e aki kona ni butibwai ngkana akea te bwai ae te mwane. N aron are e taekinna te tia tei mai Kiritimati are bon te raraan te waaki, te bwai ae te mwane. Ti kakaitau Madam Speaker bwa inanon ara katau mwane aei ao e oti bwa 100,000 te surplus ke te tatara ni mwane imwin te karekemwane, ao ko manga minus ke ko manga anai ma te kabanemwane. Ao e oti nako ngkanne 100,000 te nikira. Are e oti ikai bwa ti aki deficit ke e aki kerikaaki ara kabanemwane i aan te kataumwane, i aan te karekemwane. Ao e nang kakawaki aio, Madam Speaker, bwa ti na kabwarabwara nakoia ara botannaomata n aron are I taekinna te cost, ana cost te tautaeka. Baika te naan ke te kataumwane bon te katautau bwa ti na kanga n roko n te tai arei. Tao e mena e na bubura riki ara raka ke ara surplus, ke tao e mena e na manga bwaka i aan ara ware ae ti karaoia n te tai aei. E koaua are bon akea mwaakara n aron mwaakan teuare i karawa are e kona n nori bwaai. Ma iai tibwangara bwa ti na katautau. Ao anne bukina ae ti uotia n te tai aei bwa aio ara katautau nakon te ririki ae na roko bwa ti na biri nanona. Ao ngaira te naan tabo ni mwakuri, ngaira minita, ti na bane ni kairiia ara tabo ni mwakuri ke ara ministry nakon te kataumwane are e baireaki ao are kam kabwatia n te tai aei kaain te Auti ni Maungatabu. E koaua ti na taraia ngkanne bwa tera ana impact raoi tao te bwai ae te kataumwane. Tera te bwai ae na riki nakon te botannaomata n te bwai ae te kataumwane. Ao n aron ae e a tia n taekinaki ao ti a tia n namakinna bwa ngkana e bubura te kataumwane ao e na bubura te mwane ae e na biribiri inanon ara kaubwai ni Kiribati ke ana basket Kiribati, ana economy Kiribati. E kabotauaki n taai aika nako ao e nang uarereke te kataumwane. Ao ko bon ataia naba bwa e uarereke aroni maiuia kaain Kiribati ni kona ni karekei baika akea ngkoa mai mwaina. N te tai aei ao ti a roko te naan kabanea n ririki n te ririki aio ae 2024. Ao highest te kabanea n ririki mai buakon ana kataumwane Kiribati ae ti a roko n 406 te mirion. Aio akea mai mwaina. Okay? Ao I kan okirikaki nakon ana kanga ni kan taraia bwa tera te bwai ae riki nakoia kaain Kiribati man te bwai ae te kataumwane. Tera irekereken te kataumwane ma maiuia kaain Kiribati. Bwa are aio ae nang turuturu ao a nang kan ongora iai kaain Kiribati. N na kaoka ana rongorongo temanna te unimwaane ae nang tiku n au kantaninga ana taeka te unimwaane aei n te abamwakoro teuana are ti kawariia. Ao e taku ana taeka, kam nangi n rabwa bwa ngkoa ao iai karinan kaain Kiribati aika tenua. I aki kona ni mwamwaninga taekan rongorongo anne bwa te moan karinan aomata ake a ririanna. Aio e karaoia bwa a na kabotau teuaei. Ake a ririanna. Teuana riki aomata ake a bubuti bike. Ao are mai mwaina, ao are teuana riki aomata ake a rerebwerebwe. Ngke kam roko Tobwaan Kiribati ao kam a kataia ni kanakoi te naan karinan aomata aikai bwa aomata ni kabane ake a bon ti ririanna ae a kona ni kaboa aia rebwerebwe. Ao I taku bwa ti nora koauan anne man keraken mwaitin kainnanoan te bwai iaon aba n aron ae ti a manga uotia rake ikai. Ti a nora kainnanoana ibukin te bwai teuana ma te bwai teuana bwa e a kerake maiun te I-Kiribati. Ma e koaua, Madam Speaker, te bwai ae kakawaki naba bwa ti na kataubeia ara botannaomata bwa ti ataia bwa ngkai e kerake maiuia ao e na riai naba ni kerake aroia. Ma ti ataia bwa iai tabeman ara botannaomata ae a kamanena mwaitin aia karekemwane ao mwaitin naba aia kabanemwane n aanga aika a riaon are tao bon maiuia mai mwaina. Are e koaua, aikai a bon nakoira, Madam Speaker, ma aikai tao bwa e oti bwa te kanikina ae iai rakan maiun te I-Kiribati. Ao ti aki kona ni kakewea anne. Kaain Kiribati n abau ae Tamana ao tao man aroia abami ni kabane ane e uoua ana rebwerebwe ni mwengana, ane iai ane e a kaniman ana rebwerebwe, e a manga keiakina riki teuana ni manga kaboa. Okay? Aikai a kaota ikai aroni kakawakin te bwai ae te kataumwane. Bwa are ngke ti kataumwaneia mai ikai ao e a ranga naba te mwane. E nakon kakerakea boon te ben. E kanakoa te roo mairouia kaaro. E a taua te tautaeka aia mwane are e reke are tao aia saving man are a na riai ni kabwaka nakoia natiia, e reke bwa aia nikira ni mwane. Ao a kona ni kabooi bwaai ake a bon aki kona ngkoa ni kabooi mai mwaina. Ao antai ngkoa aika mwanemwane mai mwaina? Bon iai, ti bon ataia, Madam Speaker, bwa bon iai akana boni mabiao n taai aika nako. Ai aron te taai aika nako ao aomata n taai akekei a aki bati n tabeakina te kataumwane. A aki tao a kan ongora ake a kan aki naba. Bwa are te kataumwane n taai akekei e a bon ti tabe naba ma boni butin te tautaeka. Booia taani mwakuri ma tao tera ana ma tera ana. N taai aikai, n aron are taekinaki, e a people centred ara kataumwane. E a nangi ni kabane ana tai, e a bane ae korakora iroun te botannaomata. Bwa aio ti noria bwa te botannaomata bon ana karikibwai te Uea ae nangi moan baan te kakawaki i buakoni bwaai ni kabane. Ai are ti riai bwa ti na kabanea. Ma e koaua, te naan kanganga ngke ti a karaoi aikai ao a manga riki. Ma antai, Madam, kona ni katoka naba aei? Ti bon te kanga, ngkana ko kataumwane ni mwaing ao e riki am kanganga. Ngkana ko bwaka ataei am mwane ni mwaing, ko aki kamanena raoi am benefit, ke tao ko aki kamanena raoi am mwane ni kara, ko kamanena n aki kaka, te kanganga ane e kaoti naba. Ngkana ko rabakau n tikotikonika, ko rabakau ni mwakuri, ko wewe nako, ko nako ni mwakuri, ko nako n ra. Tao ikanne e na uarereke. Ti aki kona ni katoka te kanganga. Ma ngaira ti bon iai naba tabera ae kakawaki bwa ti na rabakau arora ni bon kanganga ni babaire arora ma ara utu ibukin kauarerekeen te bwai ae te kanganga. Te tautaeka e aki bane te mwane. N aron are e kabwarabwaraki, e aki bane te mwane. Ma takoa taian process ke taian aron babaronga n aron kabwakaan te mwane, akanne tao anne te issue ae tao e aki roko raoi n te target are e kantaningaia taan tei. Ma n aron ae kam noria ana katau mwane te tautaeka anne, e oti n te cash reserve, 241 te mirion ane e tataninga te mwane anne. Ngkana arona bwa e bwaka mwanen te akawa bwa e aki reke mwanen te akawa, e anaaki naba te mwane teutana ni manga bonota te katau mwane anne, te maranga anne. Ai are ti na riai ni kaotaia ara botannaomata bwa ana mwane te tautaeka e mwaiti. Ao e korakora te tautaeka ni kona ni kaitarai aikai. Ma tao koaua taian babaronga ibukin kabwakaan tera bwa tao e a moanna n aki roko te katau mwane n te tai teuana ma teuana. Tao iai anga are a na manga kona ni manga kabongana te unimwane teuana. Aikai taian babaronga riki ngkai ti nang roko n tokin te ririki. Bwa are ti bon ataia bwa n aron ae ti taekinna, te katau mwane te katautau. Mwaitira ae ti na kabanea n te ririki ae na roko ao mwaitira ae ti na karekea. A kona ni bure target akanne tao inanon Ritemba, ma iai taian anga are a kona ni manga karaiaki mwane inanon te ministry are a kona ni manga kaboa mwin taian shortfall akanne. Koaua ti na tara te rongorongo, te kakaewenako are ti tuangaki. Ao ti taku, akea te bwai ae kam karaoia. Akea te bwai ae kam karaoia bwa e oti n ami katau mwane, akea te bitaki. Madam Speaker, N na kaongora aikai aika a aki tataekinaki naba. Tao imwain ae I kanakoa ara project inanon ara tabo ni mwakuri ae te MISE, ao N na anga bwanaau ni kakaitau nakon te Minita are i maiu, are te Speaker ngkai, n ana kekeiaki ae a tia ni karaoi aia reitaki aika a nangi tamaroa ma taan anga buoka aika a teimatoa n anganira buoka ae aki ware nga, bwa a ware mirion, a ware 40 mirion. Ao mwakuria ae a mwakuriaki ngkai n aron ae kam a nori, akea n ara katau mwane aikai, ma are e na ataaki bwa aikai ae ngaia a buoka naba arora nakon baika ti waakini ngkai. Ae aki oti n ara katau mwane, ma a oti man aia buoka naakai. Ao tao N na warekia tabeua aika a kaoti n ara ministry. Te STREP, are te South Tarawa Renewable Energy Program, phase 1 ae ti mwakuri iai ngkai. Aio are e buti te iti mai te Maiko, mai te kawai ae boou, mai Anrai. Are e na kabuta te iti, e na anga n te PUB te mwaiti ae 5 te megawatt. Are e na buoka ana power te PUB. E na manga waaki naba STREP 2, phase 2. Are e na manga karimoaki taian solar plant, taian solar power i taari. Ao kanoan naba phase 2 anne e na kabuta te iti ae te solar mai tabon Bonriki ni karokoa naba, ni karokoa Betio. E na rieta, e nang rieta taian boua n aekan are Kiritimati ngkai. Ao a na bane n ura taian street light tauran te kawai, a na bane ni maiu man te solar naba are te phase 2 aei. Aikai, Madam Speaker, ngkana ko taraia aia value, a nangi ni bubura aei. E na anganira ngkana a tia ara project aika uoua aikai, e na anganira 10 te megawatt. Bwa iai ara commitment ngaira te tautaeka ni Kiribati nakon te aonnaba ae ti ira naba buakon bwa ti na kauarerekea te carbon emission ke te gas are e buakaka nakon te otabwanin. Ao aio teuana mai buakon ara project ae ti waaki iai, are e na anganira 10 te megawatt, ao mai nanon 2027, ao ti na kona ni power, ti na kona ni provide te power nakon ara PUB n te mwaiti ae 49%. E kan roko 50%. Ao iai riki are i aona riki ara mwioko ake imwina riki ma ara partners. Ai are I taku bwa aikai baika tiaki ti tara aio, Madam Speaker. Ti tarai naba aonnaba. Iai naba ara program ae ti kataia ni waaki ma ngaia, a tia ni waaki taian project akana a waaki i Tebikerai Maiana, n am kaawa te Madam Speaker, are Tebikerai. Ao teuana ti mwakoro i Nuotaea i Abaiang. Ae e anga te iti ae maiu naba man te solar. Ao aio are ti na kataia naba ni karaoia nako aon naba ngkai taian donors akana a tataninga ma aia mwane, ti mwakuri inanon te mwakuri are ti na karokoa naba n tabeua moa abamwakoro, ao a na kona n anga taian power man te solar n tabeua kaawa. Ao e na waaki manga te phase 2 are imwina riki. Te ran, Madam Speaker, ae i aon Tarawa, n aron are I taekinna n taai aika nako, ane waaki n aron ae kam noria te desal plant ane i Temakin, ao ane i Ararei, i Temakanti i Bikenibeu. Akanne n tokin te tai ngkana arona bwa a tia naba aikai, ao e na bane n roko te ran ae mam ae itiaki ni mwengara nako aika kakaokoro. Ao I aki toki ni mwaninga, I aki mwaninga ana quote te Kauoman ni Beretitenti n te taina ngke e taekinna are kangai n te taina ao ti na tebotebo, ao ti nimma te boka ngkana ti tebotebo. Ko tiawa, ao ko moi naba i aan am tiawa anne. Bwa aikai baika a na riki. Ai are ti kareketerea nakoimi taan tei ao kaain Kiribati bwa e aki matu te tautaeka. E mwaiti ana kamwakuri ngkana tao a aki oti n ara katau mwane, ma a oti n taian project mairouia raora aika buokira. Okay? Ao I taku bwa e kakawaki anne ara budget. N na oki rikaaki nakon te budget teutana te Madam Speaker. Bwa ti tuangaki iroun temanna te tia tei bwa ti a nangi n totally, ke ti a nangi ni katani irouia ara partners aika a anganira ngkoa te budget support are e kabuta ara consolidated fund, okay? E kabuta ara waaki te tautaeka. N te ririki aio, Madam Speaker, n te ririki 2024. Aki te betienti ae ngaia e buokira. Ma a kaoti ngkai bwa are iai taian donors aikai ae a anga inanon te uoua n ririki aia mwane. Ai are akea n te ririki aio, ti bon boti ngkai bon iroura n akea mwane, mwane, mwane te aba teuana ke te aba teuana ae kabuta ara tautaeka n 2024. Bon te akea iaon te tia aei. Ma iai ngkanne n te ririki ae na roko are a manga roko aia mwane naakai bwa are kanoan tao anganga te uoua n ririki ke te tenua n ririki. Ai are e reflect ngkanne n te ririki ae na roko. Ma te mwaiti ae nang uarereke, Madam Speaker, ngkana ti taraia ti iraua te betienti anne. E rangi n uarereke, Madam Speaker, te mwane anne. Ti 8%, ti 22% ae ti mwanena n bon oin korakorara. Ao 8% ae ti a tuangaki bwa ti a kautaninga. A riai ni butaki rongorongo aika akea koauaia. Bwa Kiribati teuana te aba n te Betebeke ae teimatoa ni bon waaki bon irouna ni mwanangi n uarereke te buoka mairouia taan anga buoka mai tinaniku. Ao aio ti riai ni kamoamoa iai bwa ti bon waaki n ara mwane n tania ngkana e aki koro nanona, ti kamanena te mwane n tania n aron are e kakaraoaki ao n aron ae kam ataia e atai ara mwane n tania. Ao e nang ti na bubutia bwa ti na kabaeran ara katau mwane. Ma ti anaia n te tai aei, ti anaia, tiaki man rabwatana, tiaki man ana principal amount, bwa ti anaia man ana interest. Are e matakata kaain Kiribati. Ti anaia man ana interest te mwane n tania. Ao aio are e buokira ni karokoira iai. Bwa e aera ngkai ti anaia, Madam Speaker? E atai. Ai 1 tabun te mirion ngkai, 1.5 te birion, te birion. Ao n aron ara motinnano, ngkana kam a tia ni wareka ara motinnano, ao n te 2027 ao e na roko ara mwane n tania n 2 te birion. 2 te birion. Ao tera ngkanne ae kanga ti a bakatae iai? Naakai a tuangira, kam nangi ni bakatae. Ao a manga taku, e aki tau ami katau mwane. Ti tabo ma a manga boni clash aia koaua naakai bon irouia. A tangirira bwa ti na kauarerekea ara katau mwane. E na kora te betienti ma 20% te bureitieti. Bwa are ngkana iai am comment, an totokoia naba n aekakin akanne. Nakon ae ko taku maaku n totoko. Bwa are a noriko am botannaomata bwa ko totokoa maiuia. Bwa are ngaia te bloodline, te budget, maiun Kiribati. Aia tao ko maaku, ao ko matara, tao ko maama n totokoia. Kam a nako ao kainako n totokoia bwa e bureitieti. Ai are I taku bwa man taeka aikai, Madam Speaker, ao I kan katerea nakon Kiribati. E mwenga raoi te tautaeka. Ao iai ana mwane ni kona ni kaitarai tibwangana. Tao koaua iai te naan mwarara n aron aika tataekinaki. Bon aki kona n toki te kanganga, Madam Speaker. Te kanganga e nako mani mwengara. E nako man ara community. Ao e bon aki kona n toki te nano. Ngkana ti irakia bwa iraua, N na ibuoia irouia naba natim, ngkana ko tobwa irouia natim, natim e tuangko te bwai teuana bwa e na kangai, e na kangai, ao ngke I karautaeka natiu. Tiaki moa taina anne. Te process. Ngkana ko kan akea, I karaoa au deal ma natiu. Daddy, N na motirawa aio, I tangiria bwa N na kangai. Ngkana ko anganai am bui ae tamaroa, ao N na kona n ira nanom. Ai are te kanganga e nako man te mwenga. E nako man te mwenga, ao e aki kona n toki te kanganga. Ma tabera te tautaeka ao tabera n tobwa bwa ti na nikoi kanganga, ti na kauarerekei kanganga. Ti bon aki kona ni katoka te kanganga. Bwa te kanganga bon iria ni maiura. A iriri n taai nako, te raoiroi ao te buakaka. Ma e kakawaki bwa ti na karaoi tibwangara ibukin te botannaomata. Man taeka aikai, Madam Speaker, ao I nang tauraoi, ao I nang ibukin te manga katau mwane, ibukin te katau mwane 2025. Ko rabwa. Ngaia, iai am point of order te Leader n te Kaitara? I anganiko am tai te Leader n te Kaitara bwa ko katerea am point of order. Ko rabwa. Ko rabwa te Speaker, tao N na moanna moa iaon te budget support te Speaker bwa e taekinna te Minita ngai temanna ae I taekinna ae e na teimatoa ni kainnanoa te budget support. I tii kan kaeta ana rongorongo bwa are n te ririki aei n te boki ni katau mwane, e a tia n reke irouna 2.5 te mirion. E a tia n reke irouna, ma tao e tuai, e aki baebae bwa are 8 tabun te mirion are te katau mwane. Ma I tii kan kaeta anne. 2.5 te mirion ane e taekinna n ana katau mwane ae e a tia n reke i marenan Tianuare ao Okitoba n te ririki aei. Ao te bakatae iaon kabanemwane are bon nakoira. Ke ao kabanemwane are akea uaia are ti a tia n noria. Ke, ko rabwa, ti ngaia akanne. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ao iai riki am point of order ngke te tia tei Ieremia, te tia tei Ieremia, nakoim. Akea riki tia babaire bwa are e a tia n taekina iai te Minita ke a na kairua n te ware ae taekinna bwa akea ngkai te support grant. Iai. Tia Babaire. Aia. N te tai aio N na angan ara Beretitenti ae rine ana tai ni maroro. E nakoim te Beretitenti. Aia, ko rabwa te Madam Speaker. Ao ti a moanna ma te bwanaa ao ni kamauri nakoia taan tei ni kabane, n reitaki ma te Kauoman ni Beretitenti, Minita ao ibon taan ongora. N aran ara Uea ae Iesu Kristo, kam na bane moa ni mauri. E rabwa te Madam Speaker, I a moana au maroro iaon te katau mwane ae moan te kakawaki ibukin kairan ara waaki nakon te ririki ae 2025, n aron are e a tia n rarangaia te Kauoman ni Beretitenti n ana maroro. Ao are ti kakoaua bwa e boutokaaki, akea te kanganga bwa e boutokaaki ibukin bonganana ao manenana ibukin kairan te waaki ao tobwaia ara taani mwakuri n te tautaeka, ara botannaomata. Ngaia are e rabwa aron boutokakin te katau mwane, ma ko are bon iai iango ni katautau ao te naan kotokoto ae a waaki inanon te naan maroro, ao e rabwa bwa a tia ni kaboaki akanne. Ma tao N na katuaa riki au maroro iaon te kanga te taratara man rabwata mai tinaniku aika a rang kinaaki iaon taraan ana economy Kiribati, ao taraan naba ara kainibaire ma ara katau mwane ake ti a tia ni waakini n ririki aika nako ni karokoa ae te taratara, te katautau naba n te ririki ae 2025. Ao ti kaitau n aron taratara aikanne, ke, tao riki taratara man te botaki ae te IMF ke ana botaki ni mwane te aonnaba, iai ana taratara te rabwata are te Bangke n Atia, ke, ao iai naba ana taratara taan koroboki ke taan rabakau man te naan universities ke botaki n reirei, iai te ribooti ae aranaki bwa te Accountability, Economics, Ecosystems, Political Systems, Economy, te Kiribati Country Study Report. Ke, are e nako naba man te kamatebwai irouia taan rabakau ake a tia naba n tara aron butin ana waaki te tautaeka inanon te taai aikai. Ngaia are tao akanne a na boboto riki au maroro i aan te uarereken te tai. Ao I kan moanna ma ana maroro te botaki ni mwane n te aonnaba. Ke, ao a rang kamoamoa aron ana waaki te tautaeka ni Kiribati ngkae e kona ni baiti te rairaki man te kanganga are e oreaki te aonnaba man te aoraki are te COVID-19. Ao tera ae rang kamoamoa iai te botaki ni mwane n te aonnaba ke te IMF n ana ribooti are te Article 4 Consultation Report n te ririki 2024, a rang raoiroi ao ai buobuoki ana kainibaire te tautaeka. Ke, are e a tia ni kawenei rinanon ana katau mwane ao rinanon naba ana kainibaire ke ana policies. Ao anne ae ti rang kaitau iai. Ke, ao e kawenea ana maroro ae e kangai bwa a rangi ni buobuoki tao te fiscal policies are e waaki iai te tautaeka, reitaki naba ma aron ana kabanemwane iaon te bwai ae rin te waaki. Bwa bon anne ngkanne te rin te waaki ae e na bon manga kabirimwaaka riki te rikirake. Ao anne e rang kaitau ngke teuana mai buakon ara taratara ae abwabwaki are 20 te ririki, bon rin te waaki. Ke, ao ara katau mwane n te ririki aei ngkana e taraaki, e boboto naba ke inanon ririki aika a tia ni waaki iai n te term aei, angiin e boboto iaon te kabwarabure ae ti a tia ni waaki n karokoa te term aei. E boboto kamanenakin ara taratara are te 20. Bwa e ngae ngke e bon abwabwaki, ma are iai tabera ibukin warokoaia ara botannaomata bwa e na teimatoa te kaubwai, e na teimatoa te marurung, ao e na teimatoa te rau. Ngaia are anne teuana aia comment kaain te IMF. Te kauoua, a rang nora kateimatoakin te katau mwane ae rang tikiraoi. Ke, kanga arana bwa te sound policy measures. Ke, ana kainibaire te tautaeka aika rang nakoraoi. Ao n reitaki naba ma taian structural reforms, ke tarakin karikirake ake e na uaana nakon ara taani mwakuri ao n reitaki naba ara public sector ao n reitaki naba ma ara private sector. Ke, ao a nang kamoamoa aron ara kainibaire ibukin karakaan ke ara business. Ke, ara business bwa a aonga n teimatoa ni buokanibwaia te rikirake. Bwa are koaua bwa are ngkana te rikirake e mena i nanoni baia business, ao te tautaeka e tiku n tabena aika kakawaki ibukin tobwakiia te botannaomata inanon te reirei, te onnaoraki ma te kuakua, ao n reitaki naba ma te rau ke te security, te law and order, akanne ngkanne bon ana core functions te tautaeka. Ao e kanga e noraki te tamnei n te tautaeka ae waaki ngkai bwa e a waaki nakon itera akanne are e nang boni kaunga te business bwa ngaia e nang kataia n take the lead ke ni moanibwaia te waaki inanon te karikirakean abara ae Kiribati. Ao ti nang kaitau bwa e a nang nakoraoi ngkai ara partnership, ao I kan kaitauia kaain te private sector, riki te Beretitenti ma kaain ana executive, ana komete, ao n reitaki naba ma bon kaain te private sector ni kabane. Bwa e ngae ngke a rang kainnanoa naba te ibuobuoki, ma a tia n nora tibwa ngaia ae kakawaki ibukin boutokaan ao buokan karikirakean aba ae Kiribati. Ana ribooti naba teuana te botaki man te aonnaba, e rang kaunga karikirakean te karekemwane bwa e na mwaiti. Ke, ao e boni mwaiti ae ti a tia ni waaki iaona, ma are te karekemwane e aki kona n tia te kabwarabwara te Minita, kanga e a overnight ke tao te uoua te ririki. Bwa are iai ara karekemwane aika a bon riai n okira Kiribati ma a rang aroaro riki ara airspace. Ke, bwa are bon akea te bwai ae karaoaki ke ti teutana te bwai ae karaoaki imwain rokora. Ao ngke e a kaman waaki te uneaki ma are e tararua ara karawa. Ke, bwa are te koaua ni koaua ti aki kona naba ni karaoia n te tai ae e rang maan. Bwa are tiaki ti te karekemwane ae kakawaki n te kibakiba i eta, ma te security ae rang kakawaki. Ma ara point ke ara maroro ma are e tararua ara karawa, bwa ti kangai, ngkai e uarereke mwanen ara karawa ae ko anganira, bwa Nauru e rang uarereke ana karawa, ao n aron are e a tia n taekinaki, e rangi ni bubura ae reke nakoina, nakon ae e reke nakon te tautaeka ni Kiribati. Ao ara karawa, tao iraua ana okiokin ana karawa Nauru. Ao te titiraki, e aera ngkai a rang uarereke ae reke iroura? Ao e aera ngkai e aki kaman kakaeaki anga ni kaokakina mai mwaina? E a tia n rokoroko n te botaki n te aonnaba are e tararuai te naan karawa. Ao e a tiku ngkai bwa are e totoko Biti. Ao ti kaitau irouia aban te aonnaba ake a buoka bwa tiaki ti Kiribati. Ke? Bwa n tain te maroro are e karaoaki i Palau irouia te naan small island state, bwa are ti uouoti ara kaoti ngaira aba ake a uarereke nakon te Forum. Ao iai ara tai ni bowi ngaira ake aba ake a uarereke. Ao e rangi ni mwaiti ara koraki ae ti kona ni kainga te Forum bwa e rangi ni mwaiti aba aika a uarereke bwa e boni kani bui. Ke? E rangi mwaiti ara koraki. Ao ngke I a tabeka te kaoti bwa ti nang kaoka Kiribati, ti nang kaoka ana karawa bwa e a tia ni babaka ni ikawaiakaki. Ao antai aika a boutokaia? E boutokaia Tuvalu, e boutokaia Vanuatu, ao e boutokaia te Cook Islands, Kiribati, waaki bwa ti na tei i rarikim. Ao ngaia are ti a waaki naba, ti a take the lead ngkai ibukin kaokan ara karawa. Ti maroro ma te, ti uotiaraki bwa te kaoti nakon te Forum, e aki rangi ni ibuobuoki te Forum. E aki rangi ni ibuobuoki bwa are e na uotia ni karekea te TA are e na karaoa te study, ma e tuai man waaki. Ke, ao ti ataia bwa ti taku tao bon iai te conflict of interest. Iai te conflict of interest. Ma e aki bwara nanora bwa te Minita are e tararua te karawa, ane e uotiaraki naba n ana kawai irouia te naan transport ministers n te Betebeke, ao e a tia n rokoroko naba n te botaki n te aonnaba. Are ngaia are ngke e aki totoko Biti, ao e a nako. Ma are e a tiku ngkai i marenan ara Biti bwa kaaea te angaraoi. I a tia ni maroro ma te Prime Minister. Ao I a tia n anganna ana tai, e na maroro ma ana officials n tara te option ae a nang boni kaoka ara karawa. Bwa ti na inaomata iai bwa antai ae ti kan anganna bwa e na manage. Nauru, Ngke I maroro ma te Beretitenti n Nauru ao e kangai e anaa ami karawa. Bwa ngaira ngke ti anaa ara karawa ao ti anaia ae ti aki kona ni manage ma ti angan Aotiteria. Ao ae reke iroura ngkai iroun Aotiteria, e taboroboro ke tenua okiokina nakon are e reke mairoun Biti. Ao anne ngkanne ae ti kateimatoa nakon Biti, tiaki for security reasons, bwa e koaua bwa ti tuai n build ara capacity n tararua, bwa kanga tiaki te revenue issue ae kakawaki, ma te security riki issue, riki n te kibakiba i eta. Ma ara point, ti kangai ngkai ko anganira ae uarereke, ti na anaia mairoum, ao ti na kakaea riki ae e na kona n anganira ae bubura. Ao ti kaitau bwa are ngkai ane e a boni waaki ngkai te Minita, ti a tia n ongo mairoun te Minita are e tararua te karawa, ke, bwa ngaia ane e a waaki Biti, e a waaki Biti, e kangai e a nna riki bwanaan Biti. Bwa are bon ataia bwa akea korakorana bwa tiaki ana karawa, bwa ara karawa. Ma are e a tia n taua, ao ngkai a ataia ae ti a waaki nakon te building our capacity, ti kaitaua te MET. Are e tararua te MET, ma kaain te MET bwa anne ngkai aia waaki. Iraman ngkanne, iraman kaain te MET ngkai, tao aia man ke niman ae a tia nakon training ibukin building aia capacity. Ao ti a reitaki ngkai ma rabwatan te aonnaba bwa a na ibuobuoki naba n build aia capacity, bwa ti aonga ni boni kona, ngkai ti a kona ni bon kanakoa te katautau n te weather. Ke, ngkoa ngkekei ti onimakina Biti. Ara MET staff a kona ngkai ni boni kona ni kanakoa aia kanoan tauan kanoan te bong, ma iai taai ae bon reitaki naba ma Biti iai. Riki anne ae bon nang advance riki ana capacity Biti. Ma are anne kanoan te kuria. Ma a boutoka butakin te mwane n tania. Bwa are te mwane n tania, ko na kanga ni katauraoa te roro ae na roko ngkana e aki tauraoi ke akea aia capacity kaain te roro aei ni kona ni mwakuri karekemwane ao ni mwakuri karikirake aika bubura bwa a na tauraoi ara botannaomata, natina ma tibura nakon taai aika a na roko. Ngaia are te mwane n tania ibukin te roro aei ao ibukin te roro ae na roko. Ao e bon eti ngkana e a karakoa ara karekemwane bwa are ti iaoni kawaina ni kaoki ara karekemwane ake a bubura. Ke, ma te bwai ae kakawaki, ti na tauraoi n ringa ara mwane n tania, ma e na aki rota maiuraoina ibukin te roro ni Kiribati ae na roko. Ao akea burin ae ti biti teuare drawdown policy. Akea, bwa are kakaean ikoan ae e na tobwai kanganga. Ngkai e bon mena naba te aonnaba ni kaokaokan te marurung mai mwin te COVID-19. Ma kaitau bwa ngaia a karabwarabwa taan anga te buoka ao riki te botaki n te bangke n te aonnaba bwa Kiribati teuana te aba ae rangi ni birimwaaka kakaokan te marurung ke kaokan marurungin ana economy. Ke ngkai te economy e a raka n aron are e oti n ana maroro te Kauoman ni Beretitenti ao te Minita n te mwane. E a kaan 5 te katebubua ngkai te raka ke te economic growth n aron te kataratara. Ke, ao anne e kanganga anne mai mwin te COVID-19 ae orea te aonnaba. Ma ibukin tera? Ara oiroi, ara kainibaire aika a tia ni kaweneaki. Ke tiaki ibukin tobwakiia taani mwakuri ao te roro n te tai aei ma ti tara naba te roro ae na roko. Iai naba te ribooti ae I kan kakawaki ngkai e reke au tai. Iai te ribooti ae e katereterea bwa teuana te bwai ae rang kakawaki ke, ibukin naba te marurung n ana economy Kiribati, bon tarakin naba aron tiatianakin ara kabanemwane. Ke, tiatianakin ara kabanemwane nakon ara kona. Ke, ao anne ti teimatoa ni karaoia. Tao koaua tao iai comment ae business as usual, ma are koaua business as usual, ma are a kona ni bitaki kanoan te naan policies, ti kataia ni work ma te budget ae kakaokoro. Ma aia policy, te policy measures n te naan ministries aika kakaokoro, ane a kataia ni mwakuri ma aia kataumwane anne. Ao ti kaitau bwa e bon noraki te bitaki ae rang abwabwaki riki n tobwakiia ara taani mwakuri ao n tobwakiia ara botannaomata. Ngaia are I kan manga kaua tao riki te kaitau nakon te Kauoman ni Beretitenti ma kaain ana tabo ni mwakuri riki n aia kataumwane are a tia ni kawenea, ae anne bon inanon korakoran ana kona te tautaeka n te tai teuana ma te tai teuana. Ao I boutoka te kanga iai comments are kanga ara kataumwane n te tautaeka aei a rangi ni bubura kaei riki. E a rokoroko ngkai ngke ti moan roko ao ti roko n 200 te mirion ao ti a irakea naba ni karokoa e a roko ngkai n 400 tabun te mirion. Ao man taeka tabeua akanne I boutoka te kataumwane. Ko rabwa te Madam Speaker. Ko rabwa te Beretitenti. Are e na kanakoa ana maroro aio te tia tei mai Kareniaki, Honourable Moannata Ientaake. Bati n rabwa Madam Speaker, ao I kukurei n tabeka te bwanaa ni kamauri nakoim ao ni katekeraoi ngkai ko a manga tekateka n te bwakantaai aio n riki bwa ara tia babaire n te tai aio. Ko na mauri Madam Speaker, ni bwanaaia kaain Marakei, reitaki ma tariu ara te Minita. Ao I tia naba ma te kamauri nakon te Beretitenti, te Kauoman, Minita, te Leader n te Kaitara, ao taan tei, ao moarara riki taani mwakuri ake a tia n roko ni kabaneia tai n ongora ao ni kataia n anga taian advice nakoia aia Minita aike a mena ngkai n te tai aio. Ti karabwaia taani mwakuri ni kabane. Ao n aran te mauri, ao I anganingkami aia kamauri kaain Marakei. Kam na bane moa ni mauri. Koaua Madam Speaker, I kakoaua bwa te budget aio kanga tiaki te bwai ae kanga e na karika tera ngkoa arei. Kanga te kananokawaki bwa are e a tia ni boutokaaki. Ke, kanga anne kanga te bwai ae kanga ti kukurei iai. A tia n nako taiani maroro ao a boutokaaki. Ma iai tao taian tabeua taian tanginnano. Ma I taku ngai bwa tiaki naba te tanginnano. Bwa kanga tera ngkoa arei, te ibuobuoki nakon te budget are e noraki ikai. Ao I taku ngai bwa e raoiroi naba te bwai ae te tanginnano bwa e na karika naba te rikirake n ara waaki n tautaeka. Bwa ngke arona bwa akea tao te kaitara ao tao ti a boni karaoi nanora n aki akaka. Ngaia are I taku ngai bwa ti a butimwaea naba are mairouia mwanera aike man te itera arei. Bwa are aia waaki are a karaoia, tiaki nanona bwa a taraira bwa tao ti a rangi n rikirake n anaa te mwane n auti nako n aki akaka. Ma ti karabwaia bwa are arei tabeia n te tai aei. Ao aio ngaira tabera n te tai aei. Ngaia are ti na teimatoa ni karabwa tautaeka ao moarara riki te Minita n te mwane ma ana taan rabakau aike a tia n tiroa raoi te kataumwane aio mai moana. Ao ni kaboraoia ma taai aike a tia n nako ae anganira bwa e na iai teutana aron keraken maiuia kaain Kiribati n aia kataumwane ae a tia n anganira n te tai aei. I aki kan tibwaia ke tao n taekini kataumwane ake tao a tia ni kerake ao ni kerikaaki ma tera riki aroia bwa are a tia ni maroroakinaki irouia raora n maroro n te tai aio. A tia naba n taekinaki bwa tera bwaai ake a na reke. Ma ti kakoaua bwa n ana motinnano te tautaeka ae rangi ni korakora mwaitin are e a tia n anga te Beretitenti n ana maroro ke e anga ana taeka ni bau. E anga 149 mwaitin ana rangko arei, ana motinnano. Ao e tibwatibwaia nakon aua kanga atun ana waaki bwa karikirakean kaubwain Kiribati ao ni kabatia aanga ni karekemwane ao te kauoua e na kabatiaki te mwakuri n totoko nakon te aoraki ao te katenua e na kateimatoa karinean te tua ao inaomatan te aomata. Ao I kabanea ngkanne kamwaitakin ibuobuoki ni kaitara bibitakin kanoan boong. Aikai kanoan ana maroro te Beretitenti. Ao I taku bwa maroro aikai, te Madam Speaker, e irekereke raoi ma kanoan te rangko arei, kanoan ana maroro are kanga e kanakoa n te moantai are kangai, ti teimatoa ni kaitaua taan tobwa ke taan tobwa Kiribati ni karokoa te bong aio. I taku bwa e aki babanikawai ana maroro te Beretitenti n te tai arei. E kaokia nakoia naake a tobwaia n taai aika a nako ao nakon naba te bong aio. Ngai I taku bwa e a rangko arei, ti kukurei n aron te bwai ae karaoa bwa te mwakuri n tobwa are e karaoaki e aki bebete. E ngae ngke tao iai te aki boraoi n iango ma eng taai tabetai, ma ti tauraoi n taai nako n takitana te tikiraoi ma te rokoraoi n aron ara waaki ni kabane. Ngai I taku bwa bwaai aikai te Madam Speaker, ti a noria naba n te kataumwane n te tai aei. Te rangko arei, ngkai tao bon ongora bwanaau, kauntira mai aon abau ae teutana te kataumwane mai mwaina ae bon tau nakoia, nanona are e taekinna te Minita. Anganaki 200 te meia. 150,206. Ao e manga taku te mayor, te Minita are tabena te Ian Councillor, are bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Ieta. E manga taekinna bwa e manga rikirake riki man 2016 nakon 2023. Bwa boon te mayor ngkai 400, ao boon te deputy mayor 300. Ao 200 ngkanne nakoia te Ian Councillor. Nanona I taku bwa e aera ngkoa arei, e aki, aikai ngkoa bwaai aika karaoaki. Ngaia akekei ngkoa, ko anga aram bwa ko na councillor, ao akea boom. Bwa tataninga naba bubutiakim. Ko na bubutiaki, ngaia are e reke te utu. Ma angin te tai ko manga bubutiia taan tei. Ke? I taku bwa ngkoa are ti riai ni buokiia riki ara koraki ake i aon aba ake te Ian Councillor. Bwa are ngaia ngkai kanga kabuta te waaki. Ao ngaia naba aika kanga a tara aron rikiraken ara abamwakoro aika kakaokoro nako. Ao I taku bwa ngkana e nakoraoi te katau mwane ibukiia kaain buki n aia councillor moa, ao I taku bwa e a rikirake naba te rang arei, buki. I karabwa naba te rang arei, kanga te tautaeka n te tai aio bwa I nora aron aia mwakuri ae korakora, kanga ibukin karaoan ara buriti are ti a tia ni kaman bubuti. Ao ngai temanna ae I nang karabwarabwa. Karabwa te Minita ae karineaki are bon raou n tia tei mai Marakei. Bwa ti nora ngkai kanga aon Marakei e a kamwakuri karaoan te kawai aei. E a kamwakuri karaoan te rang arei, te buriti are ti aki toki ni mwenguriakinna. E katoa auti n ae nako n te ririki n te term ae nako. Au bubuti, au kaonne nakon te tautaeka bwa ai tera ngke e uringa aron ara buriti arei. Bwa ti kakoaua te Madam Speaker bwa e a tia naba ana buriti ngkai Marakei are e a tia ni karaoaki nakoia ni kabane kaain Marakei are kainnanoan tao e na wareki te namwakaina ma ngkai ao ti a kakoaua bwa e a tabwanin raoi Marakei n aron kateina are te katabwanin ngkana ko roko bwa te iruwa ngke. Anne teuana ae I karabwa te tautaeka aei, ao I karabwaia naba kaain abara ae Marakei bwa korakora te mwakuri irouia ni boutoka te karikirake are e roko i aon abaia n waakin te mwakuri ibukin te tautaeka ao ni kataia naba ni buoka aron katiaan te buriti are te kauoua ni buriti are Nei Tangangau. I karabwa riki te tautaeka n aron ana waaki ngkai a karokoa taian bwai ni mwakuri ikekei. Ma e boni bia tera ngke a manga buoka riki aron kananoan ara rawa are i rawan Nawi ibukin taian rawa are taian booti aika kanga a roroko mai Tarawa, taian speed boat ae katoa katenibong, kauabong ke a roko, a bon roko naba n rororaki n akea aia kanganga. Ngkai ngkai ko nora Marakei ngkai e rangi n toamau kanga n aron te mwananga. Ngkoa akea te mwananga bwa bon ti te wanikiba ngkana e reke te batai ae te kaibuke. Ma ngkai e a katoa wiki te mwamwananga i aon te rang arei, te bwai ni mwamwananga i taari. Ngaia are ngkai kanga e reke naba te rang arei, te tai ae uarereke aio ti kakoaua bwa taian bwai ni mwakuri aika a tiku i aon Marakei a nangi tikiraoi ao a nangi bongana ngkana e reke ana tai te tautaeka are tao boni ngaia naba ae waakina te waaki aio ni kataia ni kaitiaka riki ara rawa ae kanga i aon Marakei ao e na kariaia bwa e na katikiraoi rawan rororaki ibukin riki te uraki kako ma te uraki takataka ibukiia kaain te abamwakoro. I aki na mwaninga kanga au karabwarabwa nakon te tautaeka ibukin aia mwakuri are kanga ti aki toki n nonoria ngkai i aon ara marae n wanikiba ane a tia ni kaitiakaki kanga n te tai ae nako n te tai te katabu. Ao I karabwaia kaain te tautaeka, I karabwa te Minita are tabena, I karabwa naba te Beretitenti ma kaain ana Cabinet ngke a kona naba ni kariaia bwa e na kaitiakaki ara marae are i aon Marakei. Ara kantaninga bwa a na kona riki ni kariaia bwa a na karaua riki ni kaitiakaia bwa e tuai raoi rangi ni babane. Ngkana ko nora te marae arei ao e tuai rangi n tikiraoi aron kaitiakana. Ma ngkana e nako te Madam Speaker, ko karineaki te bwai ni mwakuri aikai, au kantaninga bwa e na itiaki raoi aon Marakei n te aro bwa e na riki bwa kanga te bwarataiti naba teuana n aekan are te bwarataiti are Singapore ma Dubai ke. Madam Speaker, I kakoaua ae e aera ngkai, e aki totoki te nano ke? Ma I kan reita nako te karabwarabwa ao te kakaitau n aron te katau mwane aio. Ao ti kakoaua are akea te bwai ae kona ni mwakuri ti karokoa iai te mwane. Ti kakoaua anne. Ti kakoaua anne te aomata bwa e kona ni maiu ni karokoa iai raraana. Anne naba teuana ae ti kakoaua. Ao anne are tokin naba ara kona n tai teuana ma tai teuana. Ngaia are ti na butiia ara tautaeka aio bwa e na kabanea korakorana ni kekeiaki. E ababaki te kawai bwa 4 te ririki. Ma e eng, iai tokin ami kona. Ti kariaia naba anne, ma e bia tera ae kam katikia riki ni kakoa te ang bwa are e a kaan te tokin te ririki are tao e nang iai. Tera ngke e oki te tai are kanga e a tia n nang matu tautaeka aio n aron iraua te ririki, tao kan reke uoua tabun te ririki ke kan reke uoua te ririki ibukin te COVID are e bane ni katokaki te mwamwananga iai. Ke tao arona bwa tao e aki teke te COVID n tai arei, tao ngaira tao e a tia riki n nako riki tao te waaki n tai aei. Tao ngke arona bwa e a reke, e a kaman reke katokan te aoraki arei, I taku bwa ara kantaninga te aoraki, te tautaeka tao e na kaman roko riki n tokina are tangiria. Aikanne bwa kanga I kakoaua te Madam Speaker bwa kanga aron rorokoia ao rekeia n abara aio, ma kanga bon te aoraki ti aki kona n totokoia. Ao are bwaai aika a roko mai tinaniku. Bwa ngkana I kantaningaia bwa e na roko n te tai ra. Bwa bwaai kanga a roko bwa kanga te tia ira. Ao ngkana arona ngke e roko bwa te tia ira, ko na tauraoi nako iai. Ao I taku bwa ti ngaira n tangiroa ngke e roko te aoraki. Teuare te Beretitenti are mai Amerika n tai arei, teuare Trump, e rin naba n te onnaoraki. Ao e un ao te tia business tao taai. Ao e taku, te bwai ae te aoraki aio e na kauarerekea rikiraken Amerika. Tokina ae nakon taekinna, akea angin te aoraki aei. Te kewe ae ko na mate iai. Ao e kaunia kaain abana. Ke? Bukina bwa e aki tangira naba abana bwa e na konaki n te bwai ae te aoraki. Are e a roko te aba, e akea te amwarake bwa e a bane n rokanaki te bwai ni mwamwananga. Bukina bwa e nang kamaaku te aoraki ae roko anne. Ngaia I taku bwa tiaki ti Kiribati n rotaki. Te Beretitenti are i Amerika teuare e manga tei naba ngkai bwa te Beretitenti, e rotaki naba n tai arei, ao e taekinna bwa e rotaki naba rikiraken abana. Ngkai ti a manga kaiakina naba ngkai aio ae aua te ririki aio, ao ti kakoaua ae a na kabanea n riki, ao ti babakanikawaiaki iroun te COVID. Bwa iai ngaia ae taua teutana ara waaki. Ma ngke e bon aki tauira te COVID, ao I taku bwa a na manga kakukurei kaain Kiribati ao tao moarara riki tarira ma mwanera aika a mena irarikira n te tai aio, bwa tao ti na bon orea raoi kanoan te rangko arei, ara takete i aon taina. Ao are iai ni kabane ae a memere, ao iai naba ara rangko arei, ara iango aika ma te bwai ae kakawaki n taai nako. Ti na keiakina are ti kona n tai teuana ma te tai teuana. Au kantaninga, Madam Speaker, bwa ngkai I tei n tai aio, ao I a kanakoa naba aia karabwarabwa kaain Marakei aike a tia n rangko arei, a tia n roko te koraki n ara tai ni katabu, ara tama are i aon Marakei. Kam na bati naba kaain te Katorika, te nati Katorika i aon Marakei. Are e boo iai nako te mwaiti are karineaki, ae moarara riki te Beretitenti ae bon roko ma rabwatana, I karabwa te tautaeka, aia katabu ae nako aio. I a riki n anne, Madam Speaker, ao I a karabwa riki te tai aio, I a anga bwanaia kaain Marakei ae mangori, ao I a anga bwanaia ma te nanorinano ao te kabwarabure, ngkana arona bwa iai buren nako tao te maroro ke te tibwa nako n te maroro n tai aio. Man au taeka ikanne, Madam Speaker, ao ko bati n rabwa, ao I a toki ikai. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei ae karineaki. N te tai aio ao ti na manga ongora ana maroro te tia tei mai Abaiang temanna ae karineaki ae Honourable Betero Atanibora. Ko rabwa te Madam Speaker. Ao te moan bwai moa bon te taeka ni kamauri nakoim ae te kaain am taibora. Te kamauri nakon te Beretitenti, te Kauoman ni Beretitenti, are bon raou tia tei mai Abaiang, Minita, taan tei ni kabane ao bon aia reitai ma kaain abau ae Abaiang ao raou tia tei. Kam na bane moa ni mauri. I kukurei ni boutoka te moan warekan te maeka kataumwane. Te moan tao N na moana au maroro man te RERF. Ao e teretere n ana maroro te Kauoman ni Beretitenti ke te Minita n te mwane imwain ngkoananoa. Ao iai keraken te RERF man 2023 n te mwaiti ae 1.39 te birion nakon te ririki aio n Okitoba 31, 2024. Ao e a roko n te ware ae 1.51 te birion. Are nanona ai ti e a kaan tiki te takete are inanon te motinnano are te birion. Ngaia aio bon teuana naba ae kanga te rongorongo ae kakukurei bwa a na ataia kaain Kiribati. Te kauoua, N na karabwarabwa nakon te tautaeka. Au karabwarabwa aio I taku bwa e na nang ake a ongora. Ti a bon karaua ni kabwaranako. Teuana i buakon ana kantaninga te tautaeka, e na kataia ni karaoa te mwakuri nakoia kaain Kiribati bwa a na bane n reke aia mwakuri. Ao ti kona n noria man te kerikakin te mwane n te SFU ke te mwane n aki mwakuri. Te ririki ae nako, kabwara, n te ririki ngkoa aio, iai te kerikaki ae 1 te mirion. Ao ngkai ibukin te ririki ae 2025, kerikaki nakon te ware ae 3 te mirion. Tao a kataia ni koreaki kabwarabwaraan boutokaan te kerikaki akanne, ao teuana mai buakona ae kanga e rang supportive reken aia mwakuri i Australia scheme ao New Zealand. Ao tao bon anne ara karabwarabwa nakon te tabo ni mwakuri ae te ME. Ao ti karabwa te Minita ni kaoia ao n ikotaki ti a manga karabwa naba te Minita ae boou n ana iango ni kamwakuri ao ara kantaninga ae e na kona ni kataboroa bwa e aonga n, e bon oti te mwakuri. Te kauoua te Deputy Madam Speaker, tao bon iai te kanganga teutana. Ma te Beretitenti e ataia bwa te kanganga ma tiaki te kanganga. Tao bon te mwarara n te bwakamwane. Ma bon iai te mwane. Ma ngkana ko a bon nora ngkai ae bon te reality ae bon koaua. O kaea te katabu i Marakei. E aki reke aron te bwakamwane arei. A bane ni kaumwane te koraki ake a bane n roko. Ko manga ira Bikenibeu arei, e onrake te bwaoki ni mwaia arei. Ngaia are ko kataia ni kakaea bwa antai aika tangiroaea tangiran te mwane. Aomata ke naakei. Te botannaomata ke te orotoka. Aomata aika a maiu raoi ao kukurei ke te kantaua te nakoa. Ao e taetae te maroro man te tera arei. N aia karaki a aki toki n rangi ni mwamwaneweia ae te tanginiwereia. Ao a manga tanginiwereia aron kanoan te karibaoki ae nako ao taku bwa ngke arona bwa ti boni kauaba. Ao tao ti na rangi n raroa nako riki. Ma e rabwa ana taratara te Uea. Te mauri bwa te tautau. Bwa ngkai ti nora te ware aikai, tiaki ware aika a rangi ni bubura taiani kerikaki ke ni kaota aron kabwakan te waaki. Teuana naba au karabwarabwa nakon te motinnano are e koro nanona are e karekea ni kanoangaia taan reirei n te preschool bwa e a reke aia leave grant n te mwaiti ae 1,500 nakon te ririki ae boou. Ao anne te ware ae tamaroa n ikotaki ma bon teimatoa naba booia aia kanoangaia naake a mena n te naoni iara ke koraki ake a mwakuri n te kauntira, a mwakuri n business, ake a kabwaka aia VAT ma baikara riki. Tao bon ti te titiraki teutana ngkanne ni kan ibuobuoki. Ti a manga karina inanon ara maroro n te tai aio. Bwa iai ngkanne tinetine akana a tuai bwaka inanon te ririki aio. Ao tinetine akana a kaoti inanon te ririki aio, tao bon iai inanon ara miri mairouia ara botannaomata. Ao ara kantaninga bwa tao bon ti na roko naba inanon bain te tabo ni mwakuri are te MCIA. Iai kaubure ake a reke irouia te mwane ae 3,000 te leave grant n are mai mwaina, are e manga aki reke n are imwina bwa ngaia tao e a kuneaki bwa tao iai a tia n anaa te mwane n aki mwakuri. Au titiraki ngkanne ngkana arona bwa e a tia n nako araia, e kona n oki aia mwane aio? E rin inanon te katau mwane aio ibukin te ririki ae nako bwa e aonga n anaia ao ai tiaki 3,000 bwa ai 6,000. Ara waniman mwaitiia n te council. Te mwane aio ti teimatoa ni karabwa te tautaeka ngkai e bon teimatoa ana buoka nakoia n te mwaiti ae 1.5 te mirion. Ao I taku bwa bon moan te kakawaki buokakiia Aro. Ao teuana buokakiia Aro are inanon te rabwata ae te education, kaboakiia ana taan reirei aika katengaun ake a meet te criteria ke a beba reirei ni kabane. Ao tiaki ti anne ma kabwakakin rooia ataei ni kabane. Ao tiaki ti kabwakakin rooia ataei ma karekean naba te naan stationery, bwain reirei. Are nanona bwa e kauarerekeaki riki te rawawata are e mena iroun te karo. Te kantaninga bwa te karo e nang kona riki n tobwa riki are iaona. Tao e a kan tokara te tertiary level natina, e a kona n support tao bon te laptop. E aki kabanea ana tai n bon te boki ma te pen ma te rura ma tera bwa are akanne a bane ni provided n te. Ma ngkanne bon te titiraki ae uarereke bwa e teimatoa n iai te buoka aio nakoia Aro ibukin reirei. Ma e bon teimatoa naba n iai irou. Ma ia aio ngkanne bwa are ti ataia bwa a tia n anga aia roo te naan aro ni kabane. Ao e aera ngke e manga boni kabwakaki riki irarikina? Tao mena tao bon aki tau. Ke tao e riai riki te manga boni maroro ma reireia Aro bwa are ti taku bwa e a bebete rawawataia ara botannaomata. Ma ngaia a manga bon keiakina naba e reke n bon taai aika. Iai te bwai teuana ngkanne ae tao I boni mimi iai, ma tao bon kanoan te bwai ae tikiraoi. Ae e aki ang aeben n tataai nako ma tao ti n te tai aio. Bwa n te katau mwane n te ririki 2024, ao 23 ibukiia te mwane ni kara, te mirion. Ao manga butitabo naba te ririki aio. Are nanona tao bon mwaitiia raoi te koraki ake tao a mate n te ririki aio, butitabo raoi ma mwaitiia naake e koro naba onoua irariki n te ririki aio. Ngaia are tao e teke naba te ware anne. Tao bon ara bubuti, tao te Minita n te MWYSSA, bwa ara kan bwa e na aki manga rimwi aio bwa are boni kanoan te katau mwane. Ao ngkai boni kanoan te karen te budget ao e bon nang kakawaki bwa a na riai n tauraoi n taai nako mataia ake a tia n taneiai tao te botannaomata. Ma ti teimatoa ni karabwa te Kauoman ni Beretitenti ma kaain ana tabo ni mwakuri riki kaain te Naibo are a tia ni kabanea korakoraia ibukin te kabongan karaoan te katau mwane aio. Ma ti rangi ni mimi bwa e butimwaeaki te katau mwane aio ma taiani katautau. Kanga te aekaki are ko baka ni mwengare ao ko tuatua, karebwai bwa N na raweia. Ma ngke ko kareaki ao ko a kakanai baim. Are bon akea raoi nanom nako iai. Are Bon anne tibwangan te kaitara. Tiaki ngaia te tia bwena te waaki, ma ngaia te tia kaitara te waaki. Bon te tia bwena te waaki bon bwangan te bwaati are e tautaeka. Bwa bon ata te waaki ae tamaroa. Ai are e karabwarabwa riki nakoim te Minita n te mwane are bon raou n tia tei n aron te kekeiaki ae moan tamaroa ni karaoan te katau mwane aio n am taani mwakuri. Ti ataia ae e aki wewete ma ara kantaninga bwa a na bane ni kona ni kaekaki titiraki akana a tia n rin nako inanon ara titiraki n te ririki aika nako, bon inanon naba te auti aio ni kabebeteaki inanon te katau mwane aio. E koaua te tia babaire, e mwaneweaki naba tao kamoakin te abamwakoro teuana ma ribakiia taani karineaki n te itera teuana ao te itera teuana. I taku bwa tao ti aki taina aio bwa are e a tia. Bwa are ngkana ko taekinna ngkai ao ti na ataia ibukiia kiraman, ma ao kiraman, ao ke iterana ake a uara iai. Ai are n te tautaeka ao e mwannanoa are e kareia ao are e aki kareia. Bwa are anne bon aron te tai teuana ma te tai teuana. Ma I teimatoa ni boutoka te katau mwane aio ao n aranna bwa te kabanea ni katau mwane ae moan te tikiraoi ngkai e teimatoa n tiku n arona te urefu ni kekerake n aki kumekumeaki irarikin are bon te 90 ni mirion ngkoa, ao ngkai e bon tiku naba ni kekerake. Ao ara kantaninga bwa e na teke ana takete te Bwaai ni Kiribati ke te tautaeka aio. Ao ti ataia bwa te tautaeka aio e tuai toki bwa are e kataratara inanon 20 te ririki. Ti a manga kantaninga naba te ririki nakon ae na roko. Bwa ngkoa iai kantaninga kaain Kiribati bwa ngaira aika 39, 39 aikai ti na bane ni beretitenti ni kabane. E a kamani kauabutaki naba. E koro 12 ana ririki anne. E koro 12 ana ririki anne, ke? E koro 12 ana ririki anne, karokoa ti a manga kaitara ma natimi, ke? Ti a manga kaitara ma tibumi. Bwa kanga e bon moanna n toki are te roro are kurumbo ma. Ai are ti teimatoa ni karabwarabwa ao ni kaitau. Ti ngkana arona bwa ngkana beretitenti ti nang inaomata ni manga butimwaeingkami. Ko korea naba n reta, ti a butimwaeko naba. Ti a tabe naba kanga ara butimwaea ae kanga e oti nakoim. Ko manga ira te beretitenti 2078. Ai are n taeka akanne, Madam Deputy Speaker, I a kabwara buren te maroro ngkana iai burena ma kanga taraan ae bon nang nakoraoi. Ao I a karabwarabwa riki ibukin te tamaroan te ngaina aio. Ao kam na mauri riki ma kani raua baia. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ao N na manga anganna ana tai ni maroro ngkanne te tia tei ae karineaki mai Makin, Honourable Pinto Katia. E nakoim te tia tei. Ko rabwa Deputy Madam Speaker. Ao e kakawaki bwa ti na manga kamaurira inanon te bwakantaai ae tamaroa aio. I a reitai ma tariu ae te Minita man ara abamwakoro ae Makin, n ikotaki ma kaain Makin, nakoim te Deputy Madam Speaker, kaain am aobiti, te Beretitenti ae ko karineaki ma te Kauoman, Minita, te Leader n te Kaitara, ao boni ngaira taan tei ao taan ongora inanon te bwakantaai aio, ao bon mairouia kaain ara abamwakoro ae Makin. Te bwanaa ae mwaitoro man te itera meang. Ti a kamaurira inanon te tai aio. Kam na bane ni mauri. Ko rabwa Madam Speaker, ngkae ko anganai naba au tai bwa N na kona ni maroroakina teutana. Ao koaua e rangi n rawata baika a tia ni maroroakinaki ao anne ae ti kakaitau iai man itera aika tabeua, tia babaire. Man te moan bwai ae N na anga bon bwanaaia kaain Makin nakon te tautaeka aio. Ma iai riki baika e kainnanoia riki Makin. N te boki ni katau mwane te Madam Speaker, e kakawaki bwa a na noraki itera aika tabeua aika tiaki tii te itera ae ti ibukin ana motinnano te tautaeka n te tia babaire. Ma I taku bwa e kakawaki naba are bwanaan te botannaomata te tia babaire. Ao ngaira ngkanne, ngaia are ti a bon tei ngaira ngkanne man bwanaan ara botannaomata. Ao aio are ti na riai ni kakaitau iai te tia babaire. Ao tao I moarara riki ibukin te mwane ni kara te tia babaire. Ao N na ti kaea ti rongorongo tabeua bwa e a taku ngkai te Bwaai ni Kiribati bwa ngaia ana karikibwai te mwane ni kara te tia babaire. Aio e kaman waaki man 2031 te tia babaire. Ao anne are ti kaitau iai, ao ti kaitaua te tautaeka ae te Bwaai ni Kiribati ngkai bwa e nora raoiroin aio. Ao anne ti kaitau iai, e nora raoiroin ao e na katamaroa aio te tia babaire. Ao anne are ti anga bwa te kakaitau nakoimi kaain te Bwaai ni Kiribati. Te kauoua te Madam Deputy Speaker. Ngaia ngke e warekaki te boki aio, ke te boki ni katau mwane aio, ao e a manga katirotiroaki bwa iai tangomwane man tautaeka aika nako te tia babaire. Ao tao e reke naba ara tai n te tai aio bwa ti na ti kaitiaka rongorongon te tangomwane aei te tia babaire. Bwa are e kakawaki bwa e na matata naba iai ara botannaomata bwa tangomwane ibukin tera te tia babaire. Bwa ngkai e a bukinaki tangomwane man tautaeka aika imwaira. Ke? A aki katerea bwa tangomwane ibukin tera te tia babaire. E na ongora te itara, te inainano, e na ongora Betio bwa iai te tangomwane ibukin karaoakin te kawai. Ao I taku te rongorongo, a rangi n rawata ngkai bwaati, te tia runga, te rebwerebwe, tera riki ke? Ma tera te bwai ae riki te tia babaire? E tamaroa te kawai. Rin te waaki. Ngke arona bwa e teimatoa ni buakaka te kawai, antai ae na kani kabooa ana bwati? Ke ana truck, ke ana tia ruru? E ti na riai ni kai ma ngkai e aki bwa ngaia e takaraoaki bwa ngaia tangomwane man ririki aika nako. Ko rabwa te Bwaai ni Kiribati Party, ao e moarara riki te tautaeka aio bwa are ko taekini bwaai tabeua ma ko karabai itera tabeua. Tera riki te katangomwane te tia babaire? Ke te Madam Speaker, Deputy Madam Speaker n te tai aio. Te airport. Te Bonriki International Airport te tia babaire. Iraua te mirion anne? 20 te mirion te tia babaire, te Madam Deputy Speaker. E aera ngke ti aki kataina nakon ara botannaomata ni kangai, tangomwane aikai ti kakaitau iai bwa ara marae ni wanikiba ngkai e a kinaaki n te aonnaba. A kona n roko ngkai wanikiba, a kona naba n roko n te tairiki are e a roko tao te mwaneka ae tamaroa te tia babaire. 20 te mirion. Ma antai ana wanikiba, te marae ni wanikiba ra ibukin antai? Ibukimi kaain Kiribati ni kabane. Ngkai taraia ngkai e a roko te wanikiba, e a kuri katoabong, te moanibong, te kauabong, te kaabong, te kaonobong, ke? Ngkoa tao ti te moanibong ao te kaabong te tia babaire, te Madam Deputy Speaker. Ma ngkai ti a nora uaan rin waaki aikai bwa iai bonganan te Madam Deputy Speaker. Ao ti na aki taekini ao kanga ti na kabunnai ara taetae. Ae ti a tii kangai naba, tangomwane ake mai mwaina ibukin tautaeka ake nako. Ma kabwarabwara bwa bukin tera tangomwane aikanne. Aikanne ae ti kan kaeti te tia babaire, te Madam Deputy Speaker. N na anga bwanaau ni kakaitau nakoia taani mwakuri, Madam Deputy Speaker. Ti ataia bwa karaoakin te katau mwane ibukin te ririki 2025 tiaki te bwai ae bebete. Ao tao anne ae ti na teimatoa ni kaitaua te Kauoman ni Beretitenti ma kaain ana botaki ni mwakuri. Botaki ni mwakuri akana mwaneweaki ke tao a tauraoi bwa e nang kabwataki ke tao e maroroakinaki te katau mwane n te tai aio, Madam Deputy Speaker. Ao ti kaitau bwa e a mena i matara n te tai aio. Eng, kataia n taratara kanoan te te boki ni kataumwane n te tai aio, iai te itera teuana are e nang taekinaki bwa rin te waaki iaon ara abamwakoro, Madam Deputy Speaker. Ngaia bwa e a Makin e aki nama. Akea namana. Ai bon te kaora naba ni katobibiia. Ao ko ataia bwa tera? Ti na tangira rin te waaki ae rangi n tikiraoi iaon Makin. Te bwai ae aranaki bwa te uaku. Ke? I aki ataia bwa e na teke n ami takete ngkai bwa ngkai 32 te mirion ae kam mena n ami boki ni kataumwane aio bwa e nang mwaneniia ni kabane. Tao kam a tia n tibwatibwaia ma ti aki ataia ngkanne bwa Makin e nang koro n ningai inanon katean ana uaku. Bwa are rin te waaki naba aio. Ti ataia, ti kaitau nakoia kaain tarira ma mwanera iaon Butaritari. Bwa ngkana e roko te kaibuke ao e roko te buaka, Deputy Madam Speaker, ko na nora te nanga e kona n roko tao nakon 5 ke 6 te mita rietaekan te nanga. E nangi mena ia ngkanne te kaibuke? Ai tokin te tai a biri nako ara kaibuke ke kaibuke ake a roko iaon Makin nakon kataniia naman Butaritari. Ao ai bon ti te botana bwa ti nang boni manga kabirinakoaki, tao a na kabirinakoaki kaibuke aikai mairouia kaain Butaritari, ma ti kakaitauia tarira ma mwanera aika kaain Butaritari bwa a teimatoa ni butimwaai kaibuke aikai. Ao anne bukina ae I taratara te boki ni kataumwane ao I tarataraia bwa iai te bwai ae nanimakina kaain au abamwakoro ae Makin n ami boki ngkai ni kataumwane aei, ibukin 2025. Tao koaua bon iai ake kam a tia n teimatoa n taekinna bwa tera te kawai, te wanikiba, tera riki. Ma te bwai ae ti nang bon riai ni katuruturua bwa ti nang tarai raoi te kara ae kai ara abamwakoro. N aron ngai Makin, abamwakoro ae Makin, ti na kanoa te rau. Ao arei, ai tabo n roro kaibuke. Bwa kaibuke ngkana a roko iaon Makin a kona n tiku ruabong, tenibong, abong. Ao anne are e na ringi naba bwa kanga te kabanemwane naba nakoia taian kaibuke. Are ko ataia bwa ngke ko tiku n te abamwakoro teuana ao e a wareware naba butin te bwaa, tera riki. Ti tangiria bwa ngke e nako ni kabwakaki te kako iaon Makin, tao ti te bongina ao e na manga oki naba te kaibuke bwa e na aonga n uarereke naba aron naba ana kabanemwane te kambana teuana ma teuana. Ao anne are ti nang tangiria bwa te tautaeka e nang karababai nako riki ana kataratara. Tiaki ti ibukin ana motinnano, e nang bon tara te abamwakoro teuana ma te abamwakoro teuana. Ao tao aio are N na bon kanakoa i matan te Beretitenti ma te Kauoman ao kaain te tautaeka bwa tera ngke a kona n nora moa ana kainnano tao aba aika bon akea namaia n te tai aio. Bwa are anne te kanganga ngkana e na roko te kako, e na kuri kanganga ngkana arona bwa e korakora te buaka, tera riki. E aki kan kananau riki te Honourable Speaker. Ti te bwai ae e rangi ni kakaitauia bwa e a wene te kataumwane ibukin 2025. Ma ti na katekeraoa te tautaeka n aron ana kekeiaki. Ao ai boni kabanea ngkanne te Honourable Speaker, te Deputy Speaker n te tai aio, Madam. Ti ataia e taekinaki bwa taian tautaeka aika nako e rangi n rawata te bumwane ao e rangi n rawata naba te tera, ke? Tao bwa ti na riai ni kakaitau, ao anne ae ti na riai ni kakaitau iai nakoia tautaeka aika i mwaira. Ao koaua ti riai ni kakoaua ami taeka are bonganan raoi te bwai ae aranaki bwa te RERF. Bwa bon bukina bwa e na kabonganaki te tai are e kainnanoaki iai bwa e na kabaeranta aron ana butin ana waaki te tautaeka teuana inanon tai teuana. Tia Babaire. Ao anne ti kakaitau iai. Ao ti nang kukurei bwa n ara tai tao bon iai aia boki i mataia n te tai aio, Tia Babaire, te Madam Deputy Speaker. 7 tabun ae kaan 8 te mirion. Ke? Are e tauraoi bwa mwane te tautaeka ae Tobwaan Kiribati. Ke? Imwain. Ao ko kainnano. Akea te bwai ae kakaraoia. bwa e a kaman tauraoi kanoan mwaam n te tai anne. 300 tabun te mirion are e mena n te State Street, ke? Are e tauraoi naba bwa kanga buokan am kabutan am waaki n tai teuana ma tai teuana Tia Babaire. Are e koaua, e taekinaki ngkai bwa 2 te birion ae nang roko. Tao e koaua bwa e nang bon roko n 2 te birion. Tera ngke ti nori riki itera tabeua ake ti taku bwa a na riai ni bon moantaai n roko iai mwane, Tia Babaire. I taetae ma kaain au aobiti iaon abau ae Makin, Tia Babaire, te Madam Deputy Speaker. Ao teimatoa te taeka ae kangai bwa iai tinetine aika a tuai man bwaka. Iai tinetine aika teimatoa ni bwaka, tuai bwaka. Eng, ao ti kakoaua bwa te tautaeka e taku e rangi n rawata te mwane. Ke? Ma tera bukin ae e teimatoa n reke te tinetine nakoia ara botannaomata? Mwanen te onobwai, aia mwane kaara e a kan bane te ririki. Ke? E nang bane ngkai 2025, ai Ritemba aio. Ao ti a man bwaka naba aia mwane ara kara. Ko taku bwa e rawata am mwane te tautaeka. A mena ia ngkanne ara kara? Tao ti koaua iai aia mwane naba te naan mwauku aika tao iai aika a tia n reke irouia, ti kaitau n anne. Ke? Ti na kaungako riki. Tera ngke ko nora kakawakin am motinnano bwa ko na teimatoa ni kakorakoraia? Ti ataia ae kanga kakoroan nanon teuana ma teuana. Ao anne ae ti kaitau iai. Ma bwanaa ikanne te Madam Deputy Speaker, ti na teimatoa ni kaitaua te tautaeka n ana kekeiaki, ana taani mwakuri, ana tairiki, tao raoraora ake a tia n anga baia n ibuobuoki. Ti na bon teimatoa n anga bwa te kaitau n aron teimatoan te waaki ae ti noria inanon te tai aio. Ao ti na katekeraoira n ana bau abara ae Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Bati n rabwa Madam Deputy Speaker. Ko rabwa te tia tei. Am point of order, ko ataia kanakoan point of order te Minita. Au point of order, I kan maroro iaon are te debt servicing. Eng, I maroroakina aio te tia babaire, I aki kabuakaka. Ao I aki aera arei, kan reia nako. Ma ti te bwai are I kamatata te tia babaire, te debt servicing aio, bwa e rin te budget aio bwa taian loan man tautaeka ake mai mwaina, tiaki naba kabuakaka. Ma e na riai n ataaki bwa ngkanne taian loan aikai man tautaeka ake mai mwaina, tao mairoun Taiwan, ngaia ti kakabwaka naba ngkai n taina aio. Ao te tautaeka aio kanga ti kataia ni kamatata n tai anne bwa e tuai loan i karawa. Ao ti aki kabuakaka te debt service, taian tarau ma loan taai akei bwa a ibuobuoki. Ao ngaia ti noria aia ibuobuoki ma ti kamatata bwa loan tautaeka ake mai mwaina mairoun Taiwan, ae ngaia ti a kakabwaka ngkai. Ngaira ngkai ti a iraorao ma Tiaina, ti tuai man loan irouna. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Point of order naba te Minita. Kanakoa point of order. Ko rabwa Madam Speaker, e uarereke, ti kaeta are 6 ibukin maintenance ke, ao are e tia n takarua ibukin 6, ibukin e a tia naba n am mwane e a tia n nako 24,000, 71 te tara 84 te cent. Iai riki naba ngkai taekinna bwa aio te bota ibukin 14 aba ae 538,341 ao 67 te cents. Ao ngkai ngke I taetae ao a manga mwakuria naba au koraki 100 riki tabun te nga ae na manga kanakoaki naba ibukin te tinetine. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Ti a nakon kanoan ara tia maroro are imwina. Te tia tei ae karineaki temanna mai Tarawa Teinainano, Honourable Terieta Mwemwenikeaki. E nakoim te tia tei. Ko rabwa Deputy Speaker, imwain ae I waakina au maroro ae bon kakawaki kateira are te kakamauri n te kainako, I a reita te bwanaa ni kamauri nakoim ara tia babaire n te bwakantaai aei ma te Beretitenti, te Kauoman ni Minita, ao ngaira taan tei, ao tao kaain Kiribati are a ongora, bane ni mauri. E rabwa, Tao imwain ae I waakina au maroro iaon te katau mwane are e a tia ni kawenea te Kauoman ni Beretitenti, ao ti bon riai ni karabwarabwa nakon te Kauoman ni Beretitenti bwa are e a tia ni karaoa tabena i aan te tua are e na uotaraki ana katau mwane. Ti a raona te karabwarabwa nakoia ana taan mwakuri are a tia ni buoka aron katauraoan aio, koaua tiaki te mwakuri ae uarereke. Ao te bwai riki ae I bon karabwarabwa iai bwa koaua are kanga ara taabo ni kekerake aron aia konabwai ara taan rabakau iaon te karaoan te budget, ti kakoaua bwa te boki aio e bon rangi n anganira te rarei, kanga te naan rongorongo ao te naan ware are e bebete naba iai aron are nanoana, ke? Ai are e na kona ni bon mwaiti naba ngkanne ara iango iaona. Ibukina bwa bon te boki ae e rangi n anganira te rongorongo ae bati. Are e na bebete naba iai aron ara rarei, ara kamatebwai iaona, ao ti kona ngkanne kanga ni maroroakina ara iango iaon te katau mwane aio i aan tibwangara naba are ti riai n rinanoa te katau mwane aio ao ni kabwatia, ke? Ao ibukin kakawakin te katau mwane, I kan taekinna bwa ti boutoka te katau mwane bwa are e tangiria Kiribati. E na matata naba bwa ara bwaati ae kamanoan Kiribati ngke e tei, ao e a boni boutoka te rarei bwa te katau mwane ngkana i aan bukina are e rangi ni kakawaki te katau mwane bwa e na continue ana service te rarei, te tautaeka. E na bon iai ara titiraki ibukiia ara botannaomata. Bukina bwa are n taai nako ko a kona ni kamanakoa te katau mwane ao te motinnano. Ngke te rarei, tao te ranga ni kabwaia, ngke te rarei, ai are ao anne ngkanne ae ti rangi n titiraki iai bwa are ti bon tei ibukiia aomata. Ke? Ai are N na moan maroro ni kangai, e koaua bwa a na ataia kaain mwakoro ae Tarawa-ieta bwa e rangi ni kakawaki te katau mwane are e kakaraoi te tautaeka teuana ao teuana ni katoa ririki. Ao N na moan maroro ni kangai bwa te katau mwane tao bon teuana te bwai ae i rarikin bonganana ae mwaiti, tao bon teuana te bwai ae e kaota ana kona te tautaeka. E kaota ana kona te tautaeka n te ririki teuana ma teuana ni karaoa tibwangana ibukiia ana botannaomata. Ai are e a tia ni kawenea ana katau mwane te tautaeka. Are iai kena nakon ana katau mwane n te ririki aio. Ao nanona iai te ke ae anganira ngkai te rarei, te overall, ke? Iai kerikakin ana katau mwane ngkai ni kaineti ma are e a tia ni kanga ni katau mwanea ao ni bon tao kabanea ni kaitarai aia kanganga ara botannaomata aio. Ke, ai are te moan titiraki ngkanne e kangai, iai kerikakin ana kona te tautaeka n arei, tao ni kakoroi nanon tibwangana ao riki ni karinii ana motinnano ibukin te iango n ririki, tao anne te moan titiraki. Ke? Ngaia are e bon eti ao e riai bwa ti na kona ni kangai, iai n te katau mwane aio ao tao iraua ana motinnano te tautaeka ae e na mwanenii nakon te ririki ae na roko. Bwa are ikanne aia titiraki ara botannaomata. Ao au kantaninga bwa ngaira taan tei ni kabane, tao riki, tao ngaira ake taan tei ake tiaki minita, a teimatoa ni kakaorira ara botannaomata ao a kangai, tera ngkai teuana e na raka ngkai tao te mwane n aki mwakuri, e na raka aia mwane kaara, e na iai karikirakean te takakaro, e na iai aia mwane te naan communities, e na raka riki aia mwane aaro bwa aron bon roko te buoka ni bon te naan aro i arei, n ara abamwakoro, ke? Aikanne aia titiraki. Ao ngaira ti kangai, are tao bon iai te motinnano are e a tia n rarangaia te Beretitenti ngke e manuaki te rarei, te Auti n Tei aio. Ao e kangai ae angiin te motinnano, iai karakaan bwaai akana a na kona ni kabwaia iai ara botannaomata nakon ara kona. Ao teuana naba kaekaana ti kangai, ao ti a taninga te katau mwane. Are anne a na anganira te kaeka inanon aua te ririki. Ke? Bwa are a rineaki ngkai te tautaeka aio. te tautaeka teuana ma teuana. Ma katebean ma are bon ngkanne ara titiraki bwa are tabera. Ao bon tabera bwa ngkana tiaki buena tauan te tautaeka n aron ae e tia n taekinaki, ao ngkana ti kaitara, tao aikanne kanoan tibwangara bwa ti na kakoaua bwa te tautaeka e boni karaoa tabena i aan te tua. Ao riki tabena are e a tia n unangiia te botannaomata bwa e na tabenna inanon te aoa n ririki. Aron ae e a tia n taekinna te Beretitenti, ti na kataia ni katamaroa aia mwanekara, ti na kataia ni katamaroa tao tera ke. Ao anne ngkanne ae ti a titiraki ngkai iai. Bwa are ngke arona bwa e anganira te ware bwa e kangai te katau mwane aio e na raka tao te atu ni mwane are e mwamwanenaki iai aia mwane taan aki mwakuri. Ao ti kona ni kangai, tao e na bae n raka tera arei, e na bae n raka aia mwane kaain Kiribati ake a aki mwakuri. Bwa e kaotia te boki aio bwa e raka te ware. Ao are bwa are bon iai te tai ni bon manga titiraki nakoia minita bwa tera raoi kanoan ware aikai. Ma tao aio kanga ara assessment ke ara nonori n tein ae ara arei, ae te katau mwane are ti na tara aron tera arei, kanga te overall arei, kanga katau mwane. Ae koaua e rangi ni matata n te boki aio are e bon tiku n arona kanga bon kakaraoan te budget. Are kanga e set ana ceiling te tautaeka ke e katea te ware are e na tibwatibwaia nakoia taabo ni mwakuri, ao e na tibwatibwai nakon te naan sectors. E tei te ware anne man bon tao bon teuana te bwai ae kakawaki man ana karekemwane are e kona n tauraoi nakon te ririki are tao 2025. Ai are I taku bwa akea naba burena ngkana ti titiraki aron te birebiren te karekemwane. Akea buren anne. Bwa are ti ataia bwa kukureia kaain Kiribati ao tokin nanoia n are e na karaoia te tautaeka teuana ma teuana, riki te tautaeka ae tautaeka ngkai aio, man mwaitin ana kona te tautaeka n angan te botannaomata. Ao riki anne man mwaitin ana karekemwane. Ai are ti a kangai bwa are a mwaiti iango. A mwaiti iango, ao koaua e a tia n taekin te tautaeka aio bwa e mwaiti naba ana motinnano ae e na angan Kiribati. Ao tera koron nanoia? Bon ti ana kona. Akea riki. Bwa ti ngkana e a bane n anai ana motinnano te tautaeka aio, tao ara taan anga teboka bwa a nang mwanewei. Ma ngkana arona bwa e na boni karaoa tabena te tautaeka are e a tia n kanga n tuangiia te botannaomata bwa aikai baika kakawaki bwa kam na kabwaia iai. Ao anne ngkanne ti kona n arei n taraia n ana katau mwane aio. Bwa are anganira te katau mwane aio, tao e na rangi karako kanoan te motinnano ae e na karaoia te tautaeka inanon te ririki ae na roko. Ao are bwa are aua te ririki katabeana. Are bon eti are bon ingainga te botannaomata riki ngkana e a bon tibwa tia te rinerine. Ao a kan ongora. Tiaki ngaira ae tao ti rangi ni kan ongora. Bwa are ngaira bon ti winia ara botannaomata. Ao ti anga ara anga n ibuobuoki ngkana e na butimwaeaki n aron tera arei, kanoan ana katau mwane te tautaeka n te tai teuana ma teuana. Ma are a boni kan ongora kaain Kiribati. Ngkai e a tibwa ana mwane katau mwane, a uara ana mwane, ana raka ara mwane n aki mwakuri. Bwa are e a teimatoa ni korakora tera arei, kanga te kanganga, ti bon taekinna n te titiraki ae nako, te kabuebue e a rangi ni mwaiti. E a korakora aki taun te ran are raoiroi. A koa tao iaan ake a kakaboaki bwai riki. Ai are tao ngaira ake ti aki mwakuri, tao ngkana arona bwa e na raka ae e na anganira te tautaeka, e a anganira riki te kona n arei ni kaboi baika bongana ibukin marurungira ao maiura n te bong teuana ma teuana. Ngaia are I taku bwa tera arei, tao anne te kanga bwanaan te botannaomata are ti a maroroakinna. Ao I taku bwa are boni kakawaki bwa bon aio teuana tabera te Madam Speaker, ae te katau mwane irarikin unekinan tao aia kanganga ara botannaomata, tao kabwatakin te karaotua, bon aio e rangi ni kakawaki. Are baika e na kona ni karaoi ngkai te tautaeka n 2025, a ti kona ni karaoaki rinanon te katau mwane. Bwa baike e a bane n rin ngkai n ana katau mwane te tautaeka, bon ti aikanne aika a na karaoaki. Akea ae kona n otoi ngkanne te tautaeka ae e a manga karioa ngke e e a rio inanon te rarei, tao 2005, ao e a boni karaoia naba n akea ana rarei, ana kabwatana iroun te auti ngaia are e rangi ni kakawaki tabera aio. I taku bwa tao anne bwanaan te botannaomata, bwa ngaia kanga botannaomata kaekaan ae titiraki. Ai aoria bwa are tao bon tarana ngkai tao n aron ae I taku tao n aei e na karako. Ma ti a ongora n tai te rarei, te budget, bon debate raoi are ti a bon te raoiroi n te ware aio, tera ae e na karekea, e? Am ware ae 2 te mirion, tera raoi ae ke ko tibwatibwaia, e na bane n tera, iraua e na bane n tera, ke? Ao I taku bwa e anganira ngkanne tao tera are te kaeka ma are tao n teina ngkai, te overall, e kuri n kanga e anganira ngkanne kanga te nanououa, ke? Bwa iai aika a na waakinaki n 2025 ke akea. Ai aoria bwa are bon tabemi te tautaeka ake aron ami motinnano inanon aua te ririki. Are bukina bwa e rangi ni mwaiti bwa 100 tabun ni motinnano, ti raraoma ngkanne bwa e na rarei. A na bane moana, ao taekana bwa a kabaneaki n 20 te ririki ma ngkai ti aki ataia bwa tera arei. Ai tera nanon anne nakon Kiribati ke. I kan reita are kanga te maroro iaon are ana katau mwane te tautaeka n anganga nakon te rarei, kanga rin te waaki ae te rikirake. Ao koaua e bon iai bwakana naba n te mwaiti ae tao iraua te mirion, ke? I taku bwa anne tao bon ara titiraki ngaira taan tei. Ao tao e kona n a bon titiraki naake a bon anganga naba te mwane ni buoka, ke? Bwa ngkana ti nang teimatoa n angania naakai te buoka, ao tera naba ngaia ae a bon anga, ke? A bon iai nanoia ni kakaraka kanga kabonganaan ana mwane Kiribati ibukin te rikirake, ke tao e nang moanna n rarei ni kekerikaaki, ke? Ngaia are e koaua anne naba tao te titiraki nakon te tautaeka, ao are bwa ti a ongora iroun te kauoman, ke, bwa tera, bukin tera ngkai e a manga bwaka ngai temanna te aomata kanga e aki kantaninga bwa e na teimatoa ni bon ririkirake ara contribution nakon te rarei, te development, ao riki nakon rin te waaki. Bwa are n tabetai te tourism, ae ti nang tarataraia bwa ara anga ni karekemwane. I taku bwa tao ti boni bane ni boraoi iai. Te infrastructure e bon tuai tau. E tuai tau n rarei, kanga ni kakoroa nanon te mii anne. Otherwise, e a teimatoa n reke te vision, are te mii bwa e a boni mii naba ngkana tiaki, e na toki ia kanoan iangoan te aekaki ni kanoan mii anne, ke? Teuana naba ae I taku bwa I mwaninga n arei kanga n taekinna, kanga bon taraan te bwai ae ana investment te tautaeka n te takakaro, ke? E rangi n uarereke ana investment te rarei, te tautaeka aio n te takakaro, e rangi n uarereke. Tao not even 1% of the total budget. 300 tabun te nga, iaon 400 tabun te mirion, anne e rangi n uarereke nakon te rarei. I taku bwa aio te development question. Bwa ngkana ti taku bwa te contribution of the development ao te mwane n aki mwakuri. N aron ae e kabineaki n te LCDF. I a rang kanga ngkanne bwa n ota bwa e aera e na aki noraki naba te takakaro. Bwa anne naba ana contribution te tautaeka nakon te development. Bwa akea ana investment iai. Ao bwa ti a manga bon maroro n te rarei, bon titirakinai n te rarei n tai. I taku bwa aio teuana ae I teimatoa n taraia bwa kanga e bon minotaki nanou iai, kanga e tuai man kakarinaki aron noran riai, kanga te karinimwane ke te investment ibukin kaungaan aia tarena ara botannaomata. Ao koaua iai te nako ni mwakuri a kona ni karekea tao 20, 30,000 n te ririki ke, are a nako ni mwakuri i New Zealand, i Australia. Te takakaro are a boni kona mirionia ara koraki aikai. Ngkana mirionia ara Biti, ao e aera ngkai ti nang aki mirionia ngaira. Ma are anne taben te tautaeka. Ao iai are e taekinna te tia tei Merry Christmas, tabetai bwaai are akea mwaneia, ao tabetai ko nang commercialize, ke? E na take te leading role te tautaeka. Kanga ni mwanena te model are a na kona ni commercialize iai aia waaki ara taan takakaro. Ao a kona ni kareke mwane, ke? Ngaia are ti a manga bon arei, ti a karabwa riki te rarei. Karabwa te Minita, e a tia ni karaoa tabena n arei, ibukin tabena. Ao ti kabwata are aio, bwa are iai ake a bon bongana ikai bwa e na maintain ana service te tautaeka. Are a bon tia n tiku ara rarei, ara tabeaianga, ae titiraki ara botannaomata. Ngkana I tibwa nakon te maroro, I a tabekia bwa te karautaeka, ko rabwa Speaker, Madam Speaker. Ko rabwa te tia tei. Ao n tarakin ara tai n te tai aio taan tei ao e a tia ni bwakanako te aoa 4. Ao n te tai aio N na kamotirawa te auti ao ti a manga okira nanon te chamber 45 te miniti nakon te aoa 5, 4:35. E motirawa te auti ngkai.